menit lagi, minggu na ro terlambat 5 menit hita gitu. Iya. Pas do ai, Pak Ika, boi do sonai. YouTube sudah start ini, Bang, ya? Iya, iya. Kita. Domma piga halak i YouTube? Ini kulihat belum ada memang. Mungkin ari-ari na roh on, ipatugah hita gelah tene ibuka. Ya, terlambat 5 menit bisa juga kita. Ya. Untuk awal nanti kan. Iya, iya. Tapi dah selesainya nih, Bang, sermon tahun ini. Iya. Tahun na roh ma oli. Roh ma. Tapi antigan do parsermononta. Anggo rencana parpudi hita partonggoan tanggal 19, Inang Bibo. Sekaligus koli KPI ijai, Pendeta Jaharianson, Bapak Pendeta Jaharianson. Jadi memang holang ma namin ari Kamis, tapi dong do holi pembinaan hubani calon sintuanta pakon calon syamas, Inang Bibo. Ya, pukah hita ma tene, Pak Ika. Ya, Bang. Ya, salam ma hubanta haganup. Salam sehat ma hubanta. Jadi, holi sekaligus ma holi tonggo pambuka pakon ipukah manangkasi, langsung ma holi Inang Bibonta tene. Tonggo pambuka pakon langsung manangkasi, nah, ase bere hita panorangta. Jadi, ipukah hita ma parsermonanta. Mandoding hita Haleluya nomor 29, domma ipasirsir Bapak Wakil Porhangerta. Dari apa ada? Iya. Coba kita tengok yang di Ya, langsung ma Inang Bibo, martonggo, Nang. Martonggo ma hita. Tongtong do ipuji ipasangap hanami goran-Mu, ale Tuhan Naibata Bapanami, bani haganupan gulmit ni goluhnami. Tarlobih ma ai Bapa marhiteihon ni panorang bot ni ari on, ibere Ham ope kesempatan hubannami laho tongtong marlajar humbani hata-Mu, ibohali hanami dirinami bani na laho manangkasi hatamu in Tuhan. Janah panorang on ididah Ham do haganupan hasirsironnami, parhorja i tongah-tongah ni kuriamu, baik sintua, syamas, calon sintua pakon calon syamas, haganupan Tuhan, marhasirsiron do hanami tongtong na laho marlajar bani hatamu in. Halani lang adong pangahapnami na dob tamat, na dob marhabotohon pasal hasintongan ni hatamu in. Domu hujin do Tuhan age bani panorang bot ni ari on, totap ielekkon hanami ase bobai Ham, ajar-ajari Ham hanami ganup marsada-sada marhiteihon ni Tonduymu Tonduy Na Pansing in, ase marhiteihon ni parsermonannami on, lambin martambah-tambah pemahamannami, sonai homa age pangkaporsayaonnami bani hasintongan ni firmanmu in Tuhan. Atap na adong pe hasomannami i pardalanan, atap na adong i kantor ope, atap aha pe kesibukan, tapi isompatkon sidea tongtong mengikuti parsermonan on. Bere Ham ma homa tongtong hubani sidea pasu-pasu pakon kesehatan, ase ibagas na sibuk pe sidea Tuhan, tapi totap sidea mangahapkon hinabanggal ni holongmu in. Sonai do homa Tuhan, anggo adong hun tongah-tongah ni hasomannami parhorja i tongah-tongah ni kuriamu in, na sedang ibagas na hurang sehat, boritan, pemulihan, Tuhan ma na totap campur tangan bani haganupan usaha pengobatan ni paramedis, pakon haganupan usaha na sipanganon na ikonsumsi ni sidea pe Tuhan, hitemu ma in, laho mangondoskon hamalumon pemulihan bani haganup na hinaholongan ni uhurnami in. Holong ma Ham Tuhan, pungkahon nami parsermonannami on ibagas tenger ni uhur. Ham do tongtong na mangajar-ajari hanami, das hubani na iujungi hanami pe holi. Holong ma Ham, pasu-pasu Ham ma hanami tarlobih panorang on, pakon haganupan alat-alat na ipargunahon hanami, ase boi lancar haganup parsermonannami. Ibagas Jesus Kristus hanami tonggo hu Bamu. Amen. Iya. Share screen kan maksudmu, Inang? Bang Iya, Bipo? Bapak. Iya, Bapak. Iya. Pak Ika, share screen. Udah, Bang, udah bisa, Bang. Oh, domma boi, Inang Bipo. Ma taridah, Pak? Udah. Oh, domma. Iya, domma. Terima kasih. Jadi dear, hubasa ma na gabe teks ni ambilanta, ai ma humbani Lukas bindu 3. Ipungkah humbani ayat 1, das hubani ayat 26. Sonon ma tarsurat bani Bibelta. Parambilanon ni si Johannes Pandidi. Pa-15 tahunkon dob manrajai Kesar Tiberias, sanggah si Pontius Latus manggomgomi Judea, sanggah si Herodes manrajai i Galilea, si Pilippus sanina ni ai Iturea ampa Tarakonitis, si Lusanias i nagori Abilene, sanggah hasintuamalimon ni si Hanas ampa si Kayapas, roh ma hata ni Naibata hubani si Johannes, anak ni si Sakaria, i halimisan. Jadi laho ma ia hu sab nagori na bani bah Jordan, anjaha iambilankon ma ambilan hamubahon ni uhur, laho pasasapkon dosa. Songon na tarsurat ibagas buku panjahaion ni Nabi Jesaya, sora ni na mardilo-dilo i halimisan, pasirsir ma dalan bani Tuhan in, pintor ma bahen sidalananni. Maningon tambusan do sagala habungan, anjaha parondohon sagala dolok ampa buntu-buntu. Maningon papintoron do na mareluk-eluk, anjaha padosdoson do dalan na marholbung-holbung, anjaha idahon ni sagala jolma ma haluahon na humbani Naibata. Tibar jai ma dasni. Domu hubani topik minggu ai ma paubah ma uhur, pasirsir dalan bani Tuhan. Parlobeini, haopatsi do Injil manuratkon pasal hadirion ni Johannes Pandidi ronsi horja pangidangionni sebagai parlobei ni Tuhan Jesus. Mateus, Markus, Johannes, pakon Lukas teks ni ambilanta on. Isobut do ia pandidi, halani horjani mandidi halak Israel laho pasirsir dalan bani parroh ni Tuhan Jesus. Anggo Markus ai manobut, Markus 1 ayat 2 das hubani 8, isobut do ia sebagai parlobeini, na patorsa dalanni, na dilo-dilo, anjaha mangambilankon pandidion, hamubahon ni uhur, bahen hasasapan ni dosa, ai ma i halimisan. Jadi marrohan ma hubani haganup parnagori Judea, par Jerusalem, laho padidihon dirini be i bah Jordan. Penampilan ni legan humbani na somal, agak unik tene. Nini ijai ambulu ni unta do hioni, huling-huling gonditni, panganonni pe balang pakon manisan ni loba. Ai ma nongkan bani Markus 1 ayat 2 das hubani 8. Sonai homa age bani padan na basaia pe, na martudu-tudu bani Johannes, ai ma bani Jesaya 40 ayat 3 das hubani ayat 4. Nini ijai, sora na dilo-dilo, pasirsir dalan ni Jahowa i halimisan, bahen pintor dalan na bolon bani Naibata i tanoh dorging-dorging. Ganup lombang pagijangon do, anjaha patoruhon ganup dolok ampa buntu-buntu. Tanoh na marholbung-holbung padosdosan do, anjaha gabe pamah dolok batu. Tontu haganupan on sesuai humbani kondisi alam padang gurun, halimisan na lang rata, na marholbung-holbung, atap pe na margelombang-gelombang. Hatorangan, ganup tahun do ipestahon hita Minggu Advent na parlobei das bani Advent na paopatkon. Ai ma dobkonsi Minggu ujung tahun kuria. Paima imasuki hita Minggu partubuh ni Tuhan Jesus. Somalni ambilan bani masa-masa Advent, ai ma marpardomuan hubani persiapan pakon hasirsiron ni halak na porsaya laho mangalo-alo parroh ni Sipaluah. Hasirsiron ai lang pitah na marpardomuan hubani lahiriah tumang hansa, tapi na tang siporlunan ai ma pasal hamubahon ni paruhuran. Anggo Lukas manuratkon secara detail masa pangidangion ni Johannes, isobut bani ayat 1 das hubani 2, sanggah manrajai Kesar Tiberias. Ise ia? Ai ma salah sada humbani niombah ni Kaisar Agustus, na gabe raja sanggah marumur 56 tahun ia. Terkenal do ia sebagai raja na jahat, surakah, janah kejam. Sonai homa Pontius Latus, na manggomgomi i Judea. Tarbarita do ia sahalak na kasar anjaha koras, pendendam, na korup, pemarah, dan pembunuh yang keji. Lang pala iadili anggo adong halak na marsalah. Sonai homa si Herodes na manrajai i Galilea. Sonai homa Pilippus saninani ai i Turea pakon Tarakonitis. Sonai age si Lusanias i nagori Abilene. Nah, haganupan on tontu gabe sumber informasi na akurat na marpardomuan bani pemerintahan na markuasa atap pe na manrajai bani panorang ai. Sonai ma pambobai ni Jahudi ijia. Tontu posisi ni halak Jahudi domma pasti irugihon dengan cara-cara kepemimpinan na sonai ai. Itorushon use, angkal ise homa tokoh agama sanggah panorang roh tugah-tugah partubuh ni Tuhan Jesus na dob ipadankon Naibata. Ai ma si Hanas pakon Kayapas, na gabe hasintua malimon atap pe imam besar. Ai ma sada jabatan na istimewa, janah berpengaruh banggal, na bersifat turun-temurun pakon seumur hidup. Tapi hape bani panorang ai, domma satahi, domma sahata, marhite persekongkolan politik antar pemimpin agama pakon pemerintahan Romawi, na jelas merugihon masyarakat Jahudi. Sanggah panorang sonai ma keadaan ni politik pakon parugamaon, muncul tokoh Johannes mangambilankon ambilan hamubahon ni uhur. Bani ayat 2, jelas do ipatugah sadihari panorang, sanggah ise tokoh na manggomgomi bangsa ai, bidang pemerintahan, sonai homa bidang parugamaon. Valid do data, lang pitah hata-hata hansa pasal parroh atap pe partubuh ni Sipaluah in. Humbani mungkahni pe domma itotapkon Naibata hajongjongan ni Johannes Pandidi, na patugahkon pasal parroh ni Sipaluah. Anggo bani Lukas 1 ayat 76, nini ijai, ia ho ale ambia, goranon do ho nabi ni Sitimbulan in, ai parlobei ni Tuhan in do ho, laho paturehon dalanni. Jadi marhorja ma Johannes Pandidi marhite na laho hu sab nagori na bani bah Jordan, anjaha iambilankon ma ambilan hamubahon ni uhur. Jelas, tegas do inti ni ambilanni. Anggo bani bahasa Indonesia ihatahon, bertobatlah dan berilah dirimu dibaptis, dan Allah akan mengampuni dosamu. Pangarusion bertobat humbani bahasa Yunani ai ma marubah paruhuran, marubah pikiran, mangubah arah hidup. Ai roh ma haluahon humbani Naibata, ai ma Sipaluah, na mambobahon haluahon bani halak sipardosa. Hamubahon atap pertobatan ai maningon inyatahon marhite kepatuhan, hasatiaon, mandalankon parentah ni Naibata. Hunjon iboto hita, anggo laho manjalo hasasapan ni dosa, maningon sirsir do paubah uhur. Lang pala igorani memang hajahaton ni bangsa ai, tapi mangidah koras ni parambilanon ni Johannes bani simbue na roh padidihon dirini, anggo bani ayat 7 isobut ijai, nasiam ginompar ni ulong. Anggo bahasa Indonesia ihatahon ular beludak. Ise do mangajarhon bani nasiam, boi nasiam maluah humbani ringis na sihol roh in? Tontu keadaan ni sidea na maningon ipaubah ma ai. Domu homa hubani pemerintahan na roh hun datas bani panorang ai. Tontu naha ma kehidupan ni masyarakat age kalangan bau. Ambil dulu, Dek Daniel. Anggo mangihuthon ayat 4, nini ijai, pasirsir ma dalan bani Tuhan in. Pintor ma bahen sidalananni. On ididah hita bentuk parentah do on. Anggo bentuk parentah, biasani maningon irespon dengan kerja keras, ihorjahon, halani adong tokoh na laho roh, atap pe montas, na domma dokah ipaima-ima. Halani ai, maningon haganup do pasirsirhon aha na porlu domu bani parrohni ai. Bani ayat 5 ihatahon, maningon tambuson do sagala habungan, parondohan sagala dolok ampa buntu-buntu, papintoron na mareluk-eluk, padosdoson do na marholbung-holbung, Hasomalan do ai panorang ijia age das panorang sonari nini uhurnami, anggo dong ma sahalak tokoh penting atap parkuasa sihol montas atap berkunjung, haganup iparentahkon do ase pataridahkon sambutan marhite penghormatan, termasuk padearhon na patut sipadearon. Haganupan ai sebagai bentuk aksi na binahen ni halak na porsaya, na domma ipabotohkon na laho roh masipaluah. Ipindo humbani jolma in ase mambahen aksi nyata, sirsir mangubah paruhuran pakon pambahenan anggo adong na hurang dear. Domu hubani goran ni minggunta Advent atap penantian, masa-masa paimahon, on ma sonari panorangta antara partubuh das bani parroh ni Tuhan Jesus use. Sadalan hubani topik minggu, panorang on pe ai ma panorang paubah uhur, salah sada hataridahan ni bagian na menyongsong ataupun pasirsir dalan bani Tuhan. Refleksini, sebagai halak na porsaya na hinaholongan ni Tuhan Jesus, pareksa hita ma uhurta i lobe-lobe ni Tuhan, atap dong do na porlu na maningon itambusi, halani songon habungan, parondohon, halani gijang, songon buntu-buntu, pakon songon dolok, ningon ipapintor, halani mareluk-eluk, anjaha padosdoson, halani marholbung-holbung. Ase haluahon na binoban ni Tuhan Jesus ai, pasintongkon haganup goluhta, marhamubahon hubani na lobih jenges, tarlobih paimahon panorang parroh ni ari simagira, sonai age panorang mangalo-alo parroh ni Sipaluah bani pesta pardingatan partubuh ni Jesus Kristus. Sonai ma pengantar banta, tarima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani Inang Dipo tene, na dob manangkasi ambilan tanggal 5 Desember. Ai ma humbani Lukas 3 ayat 1 das hubani 6. Janah goran ni topik mingguanta paubah ma uhur, pasirsir dalan bani Tuhan. Ya, domma ibogei hita, ipadas Inang Diponta tene. Sonari ibere hanami panorang hubanta na sharing manungkun, sambil hita boi mengatur waktu, ase boi roh bahatni, boi mambere panorang manungkun hubani panorang parsemonan on. Ise humbanta parlobei? Ya, sebelum na legan, Bang. Ya, Benham, Bapak Ika. Ya, hanami mungkin detik sebelum na legan, ini khusus bani ayat 4, na mangkatahon sora na mardilo-dilo i halimisan, pasirsir ma dalan bani Tuhan, na pintor ma bahen sidalananni. Jadi sukun-sukun sebenarni mase pala ipasirsir dalan bani Tuhan. Ya kan? Mase pala ipasirsir dalan bani Tuhan. Artini hurasa halani memang lang haganup tempat Tuhan ai dalam tanda petik ya, ra landing ya, anggo marpesawat ai ya kan, anggo marhelikopter misalnya kan harus ada tempatnya. Keselamatan, anggo idah hita hubani Johannes 3 ayat 16, keselamatan itu kan untuk universal. Ya. Ai sonon do holong ni Naibata bani dunia on, pala do anakni bani dunia kan. Jadi tidak harus si A, si B, marga Purba atau marga Manik kan gitu kan. Nah, tapi segala ya bani dunia on. Jadi untuk semua orang. Tetapi on ma dong ijon ihatahon ni Johannes kan, Johannes Pembaptis, pasirsir ma dalan bani Tuhan. Ase boi landing ia, ya, supaya dia bisa berlabuh di hatimu kan gitu ya. Kira-kira ya, anggo kita ambil ke personal kan. Alani Tuhan itu kan datang ke kita personal dia, bukan satu gereja, satu gereja selamat, selamat seluruhnya kan, tidak seperti itu. Tetapi secara pribadi, makanya dihatahon juru selamat pribadi kan gitu. Nah, jadi ni uhur nami ijon, hahonaan ni, boi homa sebagai tambahan, bahwa haluahon idop ni uhur na ibere ni Naibata itu bisa bekerja secara efektif apabila ada persiapan respon kita, perubahan dari kita, ya kan? Jadi anggo hita jolma pardosa na masih tetap melakukan dosa-dosa seperti selama ini, yang masih mau berdomdom, ituk, cemburu, membalikkan fakta agar kita benar, misalnya kan, tentu hubani jolma na sonon on, Allah tidak bisa landing ya, tanda petik ya, landing tadi ya, pengertianta ya. Allah tidak bisa landing pada manusia yang seperti ini. Makanya harus dipersiapkan ini Johannes, ya. Persiapkan hatimu, persiapkan dirimu. Ada kan? Anggo dong na holbung, na do holbung itu apa ya? Kebalikannya gunung ya. Holbung apa dia? Harus ditimbun kan gitu kan? Kalau ada sedikit berbukit, ratakan, luruskan. Jadi motivasi kehidupan kita harus kita luruskan sesuai dengan firman Tuhan. Barulah anugerah keselamatan itu bisa efektif, bisa sampai kepada kita pribadi. Kalau kita mau bertahan terus dengan kehidupan kita yang lama, ya, tentu aha ni hatahon ni pesan ni Johannes Pembaptis ijon, pasirsir ma dalan bani Tuhan lang ihorjahon hita. Tentu, ya, Allah juga tidak akan landing kepada kita yang seperti itu. Ini ai ma mungkin, Bang, sebagai pembuka, bahwa anugerah itu meskipun dia secara universal, tetapi harus landing di setiap manusia, harus mempersiapkan dirinya masing-masing. Terima kasih. Terima kasih ma bani Bapak Iga, Bapak Sangireta tene. Nah, melihat dari sisi naha hita mempersiapkan uhurta ibagas manjalo parroh ni ai ma Sipaluah, domma ipatorang nangkon ai hubanta. Ya, ise use hubanta. Ise use hubanta. Songon na lang dong tene, sondahan on, naha do na pala ipaksahon. Ya. Dong idah tampak ika, nah, lape dong huidah. Belum ada, Bang. Iya. Gua dong langsung lah i-unmute. Iya. Tiga hita kan. Ya, jadi paima hubani hasoman. Nah, Domma nongkan ai itangkasi inang biponta tene. Naha ambilanta humbani Lukas 3 ayat 1 das hubani 6. Domma ipatorang kondisi latar belakang, situasi secara politik, ise pemimpin bani panorang ai. Nah, secara garis umum, naha do respon ni na manangar bani panorang ai, inang bipo? Bani panorang roh si Johannes padaskon, bertobatlah, bere ma dirimu dibaptis dalam Allah akan mengampuni dosamu. Nah, kira-kira respon ni bani panorang si Johannes padaskon ambilan, aha do kira-kira na ibere sidea hubani si Johannes, respon ni sidea? Jadi kaitan ni hubanta sonari, nah, mungkin boi do ibogei hita tene goran ni mingguta ai ma taubat ma uhur, pasirsir dalan bani Tuhan. Artini i lobei ni Tuhan sada pe lang dong na lang ibotoh Tuhan uhur pikiranta, hita ma na mambotoh dirita masing-masing tene. Ija hita na perlu paubahkon uhur, hita ma na mambotoh ai. Tapi ai ma sada dalan responta tene, anggo hita sihol pasirsirhon dalan, ai ma na laho mandalani bani minggu Advent na parlobei. Paima opat minggu Advent bani tanggal 25 Desember bani bulan na roh on. Naha do kira-kira, inang bipo, respon hubani sidea bani panorang ai? Iya, tarima kasih domu hubani nongkan ai. Na parlobei anggo idah hita nongkan na isobut ni Bapak Wakil Porhanger, mase porlu adong ijai hata pasirsir ma dalan, marpardomuan do ai memang hubani konteks kehidupan ni sidea bani panorang ijia, na memang anggo isobut hanami dalam tanda petik kacau balau. Halani kepemimpinan hun datas pe domma sonai. Ternyata na iarapkon untuk menetralisir ataupun menjaga keadaan supaya tetap kondusif pe, ai ma peranan ni malim besar, ternyata sidea pe domma marsekongkol untuk melakuhon hal-hal na hanya untuk menyenangkon pemerintahan. Nah, ai ma keadaan, makani kan naha ma, anggo sonai ma hun datas. Tontu i toru pe sasintongni gok ma halutuon. Marsibaen gumeini ma, anggo ipake hanami istilah ai. Nah, domu hujai do sasintongni, apa sekarang yang sudah terjadi ibagas paruhuran ni sada-sada halak, baik dengan hubungannya terhadap sesama rekanni, terhadap hasomanni kan, domma bahat sasintongni na lang pas be untuk marmalas ni uhur menerima haluahon ai. Maka ihatahon, pasirsir, papintor, ratahon. Nah, anggo adong na marholbung-holbung, anggo adong na songon na menggunung, ataupun kah itu persoalan atau na ijahan in, tetapi na jelas ai ma keadaanni. Nah, respon ni jolma simbue anggo ididah hita sasintongni, humbani haganup kalangan do marhasirsiron, mamberehkon dirini roh hubani Johannes untuk ididi. Tapi anggo ididah hita ijai, koras do tumang parambilanon ni Johannes ijai. Koras. Mase isobut koras? Bayangkon nasiam ma hun berbagai latar belakang, adong do ijai sijalo sohe, adong do ijai tentara. Roh bei do ganupan sidea mamberehon dirini untuk ididi. Tapi nini bani ayat 8 ai sebelum roh ganupan sidea, anggo bani ayat 7 nongkan domma huhatahon ijai otik, domma huarbiskon bani hatorangan. Jadi ihatahon ma bani halak na mabuei ai na roh padidihon dirini hubani. Kan? Lang na manis-manis. Hape namin anggo mangihutkon keadaan ai kan, kenapa nggak yang manis-manis saja disebutkan Yohanes pada saat itu? Karena tidak selamanya yang manis itu sebenarnya membawa kebaikan. Nah, maka ihatahon bani ayat 7 ai, nasiam ginompar ni ulok. Bahasa Indonesia, aha do ihatahon ijai? Ular beludak. Ular beludak. Ular beludak. Na marbisa do ai, na berbahaya. Bahkan sasintongni itu yang paling kejam ancamanna. Nah, boi do ipamatei anakni ibagas kandungan. Nah, ai ma kekejaman. Hape iibaratkon ma sidea bani panorang ai sonai kan. Maka langsung tanjai isobut Johannes, anggo bani ayat 8, das do hubani na marbuah. Tidak hanya saat permulaan bertumbuh, misalnya ibaptis, kemudian sudah sampai di sana, lang. Aha do hasilni dob konsi ibaptis holi ia, nini bani ayat 8. Parbuahkon nasiam ma buah, kan? Tanda ni na dob mubah uhur. Jadi taridah ma holi sasintongni buah hamubahon ni uhur ai bani sidea. Jadi ulang adong na manganggap ibagas uhurni, betul mereka itu adalah keturunan Abraham sebagai bapa ni na porsaya. Tapi isobut do homa ijon. Ulang das ihatahon nasiam ibagas uhur nasiam, si Abraham do bapa nami. Kan? Ulang adong ai andalan. Atap ise pe sasintongni na menjadi bapa ni sidea, na terkenal sebagai tokoh orang beriman. Tapi nini ijai, nggak berguna itu. Ai ma ra hubungan ni nongkan na isobut ni Bapa Wakil Porhanger nami tene. Na isobut ni Bapa Wakil bahwa itu sih tidak ada istilah wal silsilahnya begini, tetapi keselamatan itu menyangkut pribadi masing-masing. Lang adong halani turunan ni ompung nami hinan sapari sonon, nggak ada itu rupanya. Tene, lang adong sonai. Maka ihatahon parbuahkon nasiam ma buah. Jadi maningon boi taridah hamubahon ai marhite na manjalo pandidian. Jadi lang soh ijai kan, lang soh ibani pandidian ai tumang. Harus terus menerus dibarengi dengan buah-buah pargoluhan na hinarosuhkon ni Naibata. Maka ihatahon, tanda ni na dob mubah uhur nasiam, marbuah ma. Tentunya buah itu adalah buah yang baik, kehidupan na madear. Nah, ulang adong na manganggap halani si Abraham bapa nami. Ai huhatahon ma bani nasiam. Bayangkon hita on, memang ini perlunya ini sebenarnya ipatangkas-tangkas ibagas goluhta. Tarjadihon Naibata do anak ni si Abraham humbani batu on. Kan? Ai ma ihatahon. Jadi ulang main-main. Kan ai do na sihol isobut ijai, ulang main-main. Ai tarjadihon Naibata do humbani batu-batu, humbani aha pe na sihol uhurni ipake gabe sarana, gabe anak, gabe sobuton halak na porsaya. Nah, jadi respon ni sidea sasintongni das do holi anggo bani ayat 9, jadi menarik do, tapi hita kan iujungi halani na laho mangalo-alo sipaluah do hita, sasintongni iujungi bani ayat 6. Idahon nasiam ma sagala jolma haluahon na humbani Naibata. Ai do iujungi, tapi dear do ipabagas hita sasintongni. Bani ayat 9 ihatahon, bani ayat 9, domma tampe hapak bani urat ni hayu. Sirobohon do sagala hayu na so madear parbuahni. Nah, ini adong do hape buah na madear, adong na lang madear. Tontu sonai do homa age bani jolma simbue bani panorang ai. Adong do na serius benar-benar ingin berubah. Tapi adong do homa na pura-pura. Makani hatahon domma tampe hapak bani urat ni hayu. Sirobohon do sagala hayu na so madear parbuahni, anjaha sigijigkonon do hu bagas apuy. Jadi isungkun na mabue ai ma ia. Aha ma sibahenon nami? On ma ia responni kan? Enak do sasintongni responni. Artini adong do keinginan bani sidea, apa sebenarnya yang harus kami lakukan supaya kami disebutkan sebagai orang yang sudah berubah dan orang yang kelak akan berbuah. Nini bani ayat 11. On age pe lang percis kan, songon on leterlet ipahami hita, nini ma mambalosi sidea. Ise na marbaju dua, ibere ma sada bani na so marbaju, anjaha na marnahsi panganon pe sonai ma ibahen. Nah, anggo das ma hujai, ididah hita sasintongni anggo das ma hujai, tontu boi do muncul ia. Lang hape sodap na mangirikkon Jesus. Muncul do homa sonai. Halani isobut ijai, anggo adong sonon maningon sonon, anggo adong sonon maningon sonon, maka adong do homa sijalo sohe na padidihon dirini, nini sidea, Guru, aha ma sibahenonnami? Jadi anggo hunjon ibotoh hita memang mereka masih buta tentang aha na iharosuhkon ni Naibata, na iharosuhkon ni Tuhan Jesus. Nini bani ayat 12 ai, roh do age sijalo sohe padidihon dirini. Nini ma, Guru, aha ma sibahenonnami? Jadi masing-masing humbani hajongjongan ni bei sasintongni, dong bei do respon ni sidea na madear. Anggo bani ayat 13, balos ni Jesus, jadi jenges do haganupan pengajaran ni Jesus ibahen Jesus hubani sidea. Ulang ma tunggu nasiam lobih humbani na niaturhon bani nasiam, kan? Boi do manunggu, boi. Ai ai ma horjani, kan ai do, boi do. Tapi nini ijai ulang ma lobih humbani na iaturhon. Jadi domma dong paraturanni. Nah, jadi dihut do tentara roh manungkunsi. Ia hanami, aha do sibahenonnami? Bani ayat 14. Jadi ibalosi ma, ulang ma susahi, anjaha ulang ma dalankon nasiam odoh-odoh age bani ise pe. Biasani kan domu hubani hajongjongan ni tentara kan. Jadi haganupan memang taridah do ijai respon ni sidea na madear. Hansa anggo soal pandalankonon mungkin ijai ma use na porlu ibina. Anggo ipake hanami istilah ibina, ipadear. Na porlu use torus manorus ipasingat. Jadi olat ni ai ma lobei Bapa porhanger nami, tapi na jelas dear do haganup respon ni humbani berbagai kalangan na roh bani panorang ai bani si Johannes. Terima kasih. Ya, terima kasih ma huban inang bipo nami na dob merespon tene. Nah, respon ni sidea, halani marambilan si Johannes, pala salah homa manungkun naha respon ni sidea, age pe ai na kami bahagian i luar ni ambilanta tene. Ya. Terima kasih. Ise humbanta use? Ada dua, Bang, ini, Bang. Oh? Ada dua. Ise, Pak Ika? Calon sintua Jannes Purba pakon inang sintua TM Purba. Oh, jadi na perlu be hubani kakak lobei tene, na daoh. Iya, iya, iya. Na daoh lobei da, Pak Berta. Oke, terima kasih. Au sihol manungkun. Nongkan kan ayat 5 ai domma ipatorang Bapa Sintua Jesri. Dob ai marpikiri au, aha do hubunganni hubani ayat 6 ni uhurhu. Anggo setiap lembah dan seterusnya. Jadi ibaratkon nongkan ai, madear be ma uhur ibaen dalan ase boi landing Tuhan Jesus ibagas uhur nini. Dob ai ayat 6, dan semua orang akan melihat keselamatan dari Tuhan. Nah, husungkun ijon, semua orang on, ise do maksudni on? Na dob selamat ai do, atap haganup jolma na dob porsaya pakon na lape porsaya. Terima kasih. Ai das tene, Kak. Ya. Bani Bapa Berta, silakan. Oke. Inang Bipo, tadi dikatakan bahwasanya panorang ijia yaitu keadaan yang kacau balau. Ya kan, dalam terus muncul ini untuk kacau balau, terus dikatakan mereka itu adalah keturunan ular beludak. Nah, jadi yang jadi pertanyaan sama aku, Inang Bipo, panorang sonari dari ayat 4 sampai ayat 5 ini kan banyak hal yang harus diratakan, diluruskan seperti itu. bagaimana untuk menyambut kedatangan keselamatan yang dari Tuhan kaitan dengan situasi panorang sonari. Seperti senioritas, baik itu di jabatan sintua, syamas maupun di lainnya. Juga kaitan dengan panorang sonari, pengalaman, baik pengalaman rohani maupun pengalaman kehidupan. Baru di keahlian, banyak hal keahlian. Baru kepintaran. Nah, jadi seperti apa ini kaitannya ambilan ini dikaitkan dengan akan kedatangan keselamatan yang dari Tuhan? Seperti kita ketahui di media sosial, betapa ngerinya keadaan kekristenan sekarang. Dikatakan ada sebagian medsos hamba Tuhan mengatakan banyak hamba Tuhan yang kaya, yang tabungannya sampai miliaran rupiah, puluhan miliar, bahkan ratusan miliar. Itu karena apa? Karena itu tadi. Juga ada karena mujizat-mujizat yang ternyata hamba Tuhan dia, tapi apa, pakai kuasa gelap. Ada pakai bahasa roh, roh, entah roh apa itu gitu. Artinya keadaan kacau balau itu muncul sekarang. Kalau saya lihat dari medsos yang saya ikutin. Nah, jadi kira-kira seperti apa nang kaitannya atau aplikasinya dalam situasi panorang sonari ini? Mungkin itu, Inang, kalau kurang jelas ya mohon maaf karena saya baru ikut sermon. Makasih. Sima, adong dua sukun-sukun tene hubani Inang Bipo. Na parlobei nangkon ai, ise do semua orang akan selamat? Na mangkatahon haganup halak nangkon ai, humbani Lukas 3 ayat 6. Na paduahon, ibagas situasi na sonari, domu hubani medsos na berkembang sonari tene. Bahat nangkon ai domma ipatorang calon sintuanta, naha do ibagas situasi panorang dalam konteks keselamatan nangkon ai, Inang Bipo. Na manjalo, ya. Onuskon hanami hubani Inang Bipo. Unmute, unmute ham, Nang. Anggo sukun-sukun ni Inang Sintua Boru Purba, na hun na daoh nongkan ai, hubungan kaitan ni ayat 4 on pakon ayat 6. Jadi ise do na ginoran na manjalo haluahon? Tene, na bani ayat 6 ai. Humbani aha na dob ipatorang sasintongni atau na ituliskon bani ayat 1 das hubani rentetan parambilanon ni Johannes, domma boi ibuat hita sada pasal ai, ai ma na botul-botul manjalo haluahon ai, janah na parlobei tene, na parlobei na marhasirsiron songon na isobut paubahkon hauhuron. Itu yang pertama. Ai ma, sidea ai ma na maluah ai, na ginoran. Ai do sai hatahon paubah ma uhur nasiam. Paubah. Paubah anjaha ihaporsayai ma sipaluah na ro mamboban haluahon ai. Ai ma sai ihatahon bani ayat 6, anggo domma sonai, anggo domma ipadosdos na mareluk-eluk, na marbuntu-buntu pakon na ijahan in, na bani ayat 5 nongkan ai, anjaha idahon ni sagala jolma ma haluahon na humbani Naibata. Lang pitah idahon, jaloon ni sagala jolma ma haluahon na humbani Naibata, bani setiap orang na marhasirsiron paubahkon paruhuranni. Ai ma nini uhurnami, tene. Ai pasal ai tene, Nang. Jadi haganup do. Jadi anggo hubanta panorang on hita pe. Ai ma sai ituntut do ge. Lang hatahonon na lang mardosa, tapi ituntut do selalu perubahan-perubahan hubani arah na lobih jenges, na lobih dear. Ya, ai pasal ai ni uhurnami. Kemudian Bapa Jan Purba do on? Bapa Janes, calon sintuata, ya. Calon sintua. Bapa calon sintua, iya. Tarima kasih Bapa. Anggo memang anggo idihuti hita ganupan aha na i medsos, kadang-kadang ra do songon na goyang otik-otik. Tapi boi do ai. Tapi untuk mengukuhkan dan mengokohkan imanta ma haganupan ai. Ai na parlobei tene. Mengukuhkan dan mengokohkan imanta ma haganupan ai. Perbandingan-perbandingan, masukan-masukan ma ai ibagas pargoluhanta. Tapi nai pe, anggo isobut nongkan panorang sonari on, aha ma na porlu ipaulak atau ipapintor? Anggo ihatahon ham tabungan ni hamba-hamba Tuhan sampai miliaran. Ya, mungkin sebagian orang na superioritas tumang ma ai ra nini uhur nami, tapi lang pala das hujai tene, lang pala das hujai. Anggo muncul ma na sonai ai, anggo muncul ma songon na ihatahon ni ham nongkan dengan berbagai bahasa, dengan kemampuannya yang supranatural, boi pamalumhon, boi pakon na ijahan in. Nah, sasintongni hanna sapari pe domma inubuatkon bahasa bani akhir-akhir panorang, bahat ma na bermunculan, na bahkan isobut do ijai antikristus, lang hun darat ni kuria. Baru dope ra ambilanta ai kan, lang hun daratta, lang humbani kalangan-kalangan na lang mananda Jesus ai. Tapi nini ijai, humbani holmoan ai pe. Anggo isobut holmoan tontu, humbani na dob mangaku porsaya ai pe, boi do terjebak bani hal-hal na sonai ai. Halani ai hita selalu berpatokan bani firman Tuhan. Kita selalu kembali, anggo ya sidea pe mamake Bibel do nini hita. Karena do sonai kan, sidea pe mamake Bibel do. Tapi marilah kita kaji pelan-pelan, aha do sasintongni na ginoran haluahon ai. Sonaha do sasintongni hita manjalohon haluahon ai, baik na marjabatan, baik sebagai senioritas, baik na ahli, na pintar, haganupan ai sasintongni anggo humbani parambilanon ni si Johannes domma isuratkon. Anggo tentara sonaha, sungkupkon gajimu, ulang iodoh-odoh halani halak na legan, halani na hurang, kan? Domma adong, sijalo sohe sonari, sonaha, nini ijai ulang tunggu humbani na patut. Jadi sasintongni patron ni haganupan pargoluhan ni na porsaya, sebagai apapun dia, domma adong dop-dop pedoman. Tinggal sonaha hita mangirikkon ai. Na marjabatan sonaha ia memberlakuhon jabatanni. Na markuasa sonaha ia memberlakuhon kekuasaanni untuk mendatangkan kebaikan bani simbue. Na pentar sonaha ia memberlakuhon kepentarannya itu untuk menolong orang yang mungkin tidak sepintar dia. Na punya keahlian, bagaimana seseorang itu mempergunakan keahliannya itu tetap dalam koridor harosuh ni Tuhan. Ulang homa mambaen halak tersiksa. Anggo tongon do virus on, virus pengujian humbani aha do ai kan? Hape domma sekian banyak korban, tontu lang kepintaran na sonai ai ra na iharosuhkon Tuhan. Nai nini uhur nami Bapa, age pe lang sai mendetail isobuti hanami, tapi firman Tuhan sasintongni domma cukup untuk menjadi patron ibagas dirita, sehebat apapun, sebesar apapun sasahalak ai, anggo mulak hita hubani Bibel on, domma na sasintongni cukup, tene cukup patron ni na gabe siirik. Nai ma nini uhur nami, tarima kasih. Tarima kasih Bapa, anggo pe hurang puas. Ya, terima kasih bani Inang Pipo. Mungkin parpudi tene bani Bapa Sintua Alponi, bere nami panorang. Ya, terima kasih, Mak. Ambilanta on anggo ibuat hita paralel ni bani Matius 3 Anggo bani Matius 3, Johannes marambilan i padang gurun. Jadi semangat tumang do ia na marambilan on. Tanpa fasilitas, atene. I ruang terbuka. Ai ma porluni iahapni, sonaha ase bahat jolma bertobat, berbalik kepada Allah. Halani tanpa pertobatan akan kematian yang kekal. Hansa nasiam hasoman, anggo i gereja, anggo ihatahon bertobat, merasa lucu atene. Kadang iejek. Nah, homa bertobat nini. Nah, jadi anggo ididah hita, sebetulnya penting tumang aha na ihatahon ni Johannes. Tanpa pertobatan, tanpa kembali kepada Allah, tanpa menyesali dosa, meninggalkan dosa, akan kematian yang kekal. Ai ma ase ambilan ni ai, ai ma tumang na iporluhonni. Ai ma Injil sebetulnya tene. Nah, ase bertobat. Jadi huahap sebagai koreksi do homa hita, katakanlah di gereja kita GKPS, agak segan do hita mangkatahon bertobatlah. Hape bani Injil sinopsis on itu adalah sangat penting. Ya. Baik itu pendeta, baik itu penginjil, jarang dihatahon bertobat. Halani segan. Mungkin agak iejek. Tapi marhitehon ni ambilan on, ya siapa yang bertobat itulah yang selamat. Nongkan memang domma ihatahon secara universal do tawaran ai, tapi secara personal do na manjalo ai ase boi maluah. Lang secara universal na manjalo. Secara pribadi do. Atene. Ya, jadi ai ma na huidah, ya, huahap hita pe lang pala maila hita anggo ihatahon bertobat, atene. Beda memang songon gereja-gereja na legan, dia nggak malu, aku bertobat. Nini kan, anggo hita kan agak maila do tene. Iya. Jadi ai ma na huidah, na huidah semangat ni Johannes Pembaptis, bayangkon nasiam ma i padang gurun, dia menyuarakan supaya orang bertobat, ai ma haporluanni, sonaha ase maluah jolma in. Semangat ni tanpa fasilitas nongkan do huhatahon, di ruang terbuka, anggo hita kan bahat do fasilitas sonari, anggo lang boi i gereja, live streaming, Zoom, kan ai do kan? Anggo lang adong fasilitas ai mungkin hita soh do hita, sotto do hita, anggo lang adong fasilitas ai kan ai do kan? Huahap ai do. Tapi memang ipake Naibata do hapentaran ni jolma berbagai cara tene. Boi do pake Zoom, boi do pake live streaming, boi do pake WA, atau berbagai kepintaran atau berbagai teknologi na boi ipake. Hansa, naha do kira-kira teknologi na adong ai, sampaikah Injil itu ibaen hita, kan ai do sonari. Sampaikah Injil itu, anggo lang sampai sia-sia do ai, kan ai do kan? Ya, jadi salinari, ya, ise pe hita, nongkan do ma adong manyinggung, ise pe hita, age pe humbani ompung ni ompungta domma Kristen, anggo lang secara pribadi hita roh hubani Tuhan, berbalik, songon lagu ai, bertobatlah dan berbalik kepada Allah, sisoya-soya do haganupan ai. Atene. Tawaran universal, tetapi respon adalah personal, pribadi lepas pribadi. Nah, jadi domu hujai, ya tontu kesempatan on, ya maningon secara pribadi do hita roh hubani Tuhan. Domma ipatugas sonai, atene. Jadi lang secara universal. Jadi termasuk semangatta use. Naha ma semangatta patugahkon Injil ai. Naha ma semangatta patugahkon pertobatan ai. Ulanglah lobei mungkin hu gereja na legan. I tongah-tongah keluargata. Kan ai do kan? Ya misalnya i keluarga inti, baru keluarga besar, baru tumpuan, baru parsamargaon. Tontu ipake do hita ijai na laho padaskon ambilan, ase bertobat homa hasomatta ai. Jadi lang pitah hita atene. Iya, jadi ai ma otik humbani nami, terima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Sintua Alponi, adong hal na sangat menarik tene. Nakon ai keselamatan bersifat universal, tapi na merespon secara pribadi ai do na maluah. Na paduahon idah hanami hata bertobat on songon merasa, tanda kutip, iulaki hanami use nakon ai mungkin merasa janggal panghap tene, domma martobat ham, padahal ai do na ipadas ni Johannes Pembaptis ibagas persiapan mangalo-alo parroh ni Tuhan Yesus. Ai ma idah hanami poin na ipadas ni Bapa Sintua Alponi. Ya, jadi bere hanami ma terakhir hubani Inang Bipo. Manutup tene Inang Bipo. Iya, jadi domma ganjang ibahas hita nongkan ai memang pasal haganupan parambilanon ni si Johannes. Cuman konteks banta sonari on mungkin ai sipata anggo pangidah nami ra do maholan bani panorang sonari on untuk menyatakan hal yang sebenarnya daripada panorang sapari. Daripada panorang sapari. Mase isobut hanami sonai, halani nuan on domma artini hita mangambilani na domma mangarusi. Jadi kadang kita masih mengatakan ini, seseorang sudah sampai ke sana. Padahal mungkin anggo dasarni ai sasintongni anggo dasarni songon na bani si Johannes, parambilanon ni si Johannes on, humbai sekecil apapun dalam hati seseorang ai, isentuh do haganupan ai. Disentuh semuanya. Sehingga lang adong hanya di luar saja. Ai do ra na isobut hanami nongkan bahwa pertobatan ai sasintongni lang soal pertobatan hanya sekedar tarida hun darat, tapi na tang siporlunan ai ma pertobatan hauhuron, hamubahon. Jadi memang bahasa ai do hasa na sipata bertobat, hamubahon, mubah humbani na mangkorjahon na lang madear gabe madear. Ai do intini hita sasintongni na selalu iparsahapkon hata ni Naibata. Tene, ai do intini padearhon, perubahan. Jadi ai ma nini uhurnami, Bapa, domma ondos hubanta haganupan, terlebih bani masa-masa Advent on, ai masa-masa panorang waktu untuk selalu mengadakan perubahan ibagas goluhta, tontu hubani arah yang lebih dear na iharosuhkon ni Naibata. Tarima kasih. Anggo dodingta mangkatahon ulang sompat salpu nuan ari paridopan. Kan? Nuan ari paridopan dope. Jadi lape sompat salpu panorang. Ulang sompat salpu panorang ase terjadi hamubahon. Terima kasih, Bapak. Ya, terima kasih bani Inang Bipo. Jadi hubanta haganup parhorja ibagas hinaholongan ibagas Kristus, toruskon hita tene manangkasi ambilan na tanggal 20 November, Advent na parlobei, ai ma hubani Inang Pendeta. Bere hanami panorang bani Inang Pendeta Pora. Bang, pendeta belum masuk, Bang. Nah, anggo hita mambasa bahan ni, Bang. Oh, boi, iya. Mambasa tene, ase hu-share. Iya. Ya, silakan, Bang. Tonggo andohar boi marsididahan use ampa kuria ai. Ai tarima kasih, na sonaha ma boi hatahononnami bani Naibata, bahen balos ni haganup malas ni uhur, na iahapkon hanami i lobei ni Naibata mardingat nasiam. Borngin ampa arian gomos do hanami martonggo. Andohar boi idahon nami bohi nasiam, anjaha gokan nami atap aha na hurang bani haporsayaon nasiam. In pe, Naibata Bapanta ampa Tuhanta Jesus Kristus ma na parandang langkah nami bani nasiam. Anjaha Tuhan in ma na manggoki ampa na manambahi holong ni uhur nasiam, sama nasiam, ai bani haganup songon hanami mangkaholongi nasiam. Sai ipatoguh ma uhur nasiam, gabe boi nasiam jongjong i lobei ni Naibata Bapanta, pansing anjaha seng panurakan bani parroh ni Tuhanta Jesus, rap pakon haganup na pansing in. Iteruskon hita tene. Ya, Bang. Ya, holi iteruskon hanami mambasa na dob ipersiapkon pultamerta parlobeini. Tesalonika ai ma sada kota pelabuhan na banggal na ipajongjong Kassandros sahalak jenderal ni Alexander Agung bani 315 sebelum Masehi di pantai timur Junani Utara. Goran ni kota on mangirikkon goran parinangon ni Kassandros ai ma Tesalonika. Kuria Tesalonika ai ma komunitas ni halak na porsaya na parlobei i Eropa na ipajongjong Paulus bani pardalanan penginjilan na paduahon. Poso ope kuria on energik pakon horahan bani pangajarion pasal Ambilan na Madear. I pudi ni ari sihol do Paulus roh use hu Tesalonika, tapi dong abatni. Halani ai isuruh do si Timoteus hun Atena hu Tesalonika, laho pahotkon haporsayaon ni sidea, ase totap sada selaku humpulan na porsaya. Ase bani parroh ni Jesus use, boi sidea masuk hu harajaon ni Naibata. Bani panorang ai, kuria Tesalonika mandompakkon pangarsik-arsikon, penganiayaan, na roh humbani halak Jahudi. Tapi seng pitah humbani halak Jahudi, bani 1 Tesalonika 2 ayat 14 isobut do homa humbani halak Gorik na adong i Tesalonika. Pahara on patubuhkon kegoncangan iman bani piga-piga pagori ni kuria, janah adong ope humbani sidea na lape manadingkon goluh hasaparionni. I tongah-tongah pangarsik-arsikon na idompakkon halak na porsaya ai, itonggohon Paulus do ase totap toguh haporsayaon ni sidea hubani Tuhan Jesus ronsi ujungni parrohni use. Hatoranganni, malas tumang do uhur ni Paulus manangar barita na binoan ni Timoteus pasal kuria Tesalonika. Bani ayat 8 pakon 9, ipatugah do sonaha banggal ni malas ni uhur ni si Paulus mangidah hasatiaon ni kuria in. Martarima kasih do ia hubani Naibata, halani kuria na hinaholongonni ai totap marsijoloman hubani Kristus na paluahkon sidea humbani dosa ampa hamatean. Ijon taridah, bahasa lang adong malas ni uhur ni Paulus sigijangan, sobali mangidah kuria in marbanggal ibagas haporsayaon ni sidea hubani Kristus. Bani ayat 10 ipatugah do sonaha Paulus pongkut martonggo, ase kuria Tesalonika ai totap toguh bani haporsayaonni. Bani Paulus usih ma kuria in songon na sinobut bani 1 Korintus 3 ayat 11, ai seng tarpauli onjolan na legan, sobali na dob pinajoman, ai ma Jesus Kristus in. Sidea ai ma kuria na dob ipajonam ibagas Jesus Kristus. Ipatangkas Paulus do use bahasa sonaha haporsayaon ni sidea hubani Tuhan in mempengaruhi setiap bahagian kehidupan ni sidea. Tarlobih pasal goluh na gok holong i tongah-tongah ni kuria in. Sonaha sidea bertumbuh dalam mencintai satu sama lain, belajar bagaimana benar-benar saling membantu, saling menopang di saat membutuhkan, berbagi dalam kegembiraan, dan saling mendukung di saat kesesakan. Sonaha sidea marlajar untuk saling menghargai, usih songon na marsanina ibagas Kristus, sanina ibagas keluarga Allah. Bani ayat 13, ipatorang Paulus do bahasa uhur na mangkaholongi Tuhan, pakon mangkaholongi hasoman bersumber humbani sonaha orot ni hubunganta hubani Tuhan in. Paulus patorangkon hubungan ai marhitei hata pansing anjaha seng panurakon. Ronsi panorang parousia, kedatangan Tuhan kembali. Ibagas pangajarionni, Paulus patugahkon pasal barah ma parroh ni Jesus do use. Tuhan pasti do manguhum halak pardosa, ampa paluahkon halak na manjalo Ambilan Na Madear, Injil Kristus. Halani ai iojur si Paulus do sidea, ase totap marparlahou na patut dompak Naibata. Totap marsihaholongan. Holong na humbani Kristus sonai holong na tubuh i tongah-tongah ni sidea. Ai do na mambahen mangasup kuria in mandompakkon bagei ni hamaolan na masa bani sidea. Bani 1 Johannes 4 ayat 16 pakon 17 ihatahon, anjaha domma ibotoh anjaha ihaporsayai hita pasal holong ni uhur ni Naibata banta. Naibata na haholongan in, anjaha halak na totap ibagas holong, ai do na totap ibagas Naibata, anjaha Naibata ibagas ia. Ijai ma gok dear ni holong ai ibagas hita. Pala marhinsah ni uhur ma hita bani ari paruhuman ai. Ai songonsi sonai do homa hita i dunia on. Itulah kasih Tuhan yang hidup di dalam hati kita. Oleh kasih karunia Tuhan melalui iman. Jadi kita tahu dan mengandalkan kasih yang Tuhan miliki untuk kita. Hahonaonni, holong ni Naibata ibagas Kristus mambahen kuria ni Tuhan in mangasup mandompakkon bagei ni hamaolan-hamaolan na boi mambahen magou haporsayaonta hubani Kristus. Usih songon kuria Tesalonika na totap mangojamkon haporsayaon ni hubani Tuhan na dob matei tarsilang bahen hasasapan ni dosa ampa haluahon humbani hamatean. Ai do homa na manungkoli manopang hita bani goluhta sonari on, bani na mandompakkon bagei ni hamaolan ni goluh na boi mambahen taruyun hita manadingkon haporsayaonta hubani Tuhan in. Selaku halak na porsaya, idilo do hita ase lambin marsihaholongan. Tapi bani praktekni, hotop do hita lang mangasup mangkorjahon ai. Halani ai maningon mulak do hita hubani haporsayaonta. Bahasa Kristus ai ma bona ni holong ai, anjaha maningon marguru hubani ma hita ibagas na mangkagoluhkon holong ai. Haporsayaon ni halak Kristen, ai ma haporsayaon na gok malas ni uhur. Buei do jolma i dunia on lang parsimada bani malas ni uhur, i tongah-tongah bagei ni pergumulan ni goluhni. Marlajar humbani aha na sinobut ni Psalmen 16 ayat 11, sai patugahonmu do bangku dalan hagoluhan. Gok do malas ni uhur i lobei ni bohimu, anjaha hatuahon do i siamunmu sadokah ni dokahni. Ai ma na mambahen hita totap marmalas ni uhur. Halani domma ipabotohkon banta dalan hagoluhan, janah hatuahon sadokah ni dokahni do na gabe parbagian ni halak na porsaya. Habis tene Pak Ika. Iya, dong habis tene. Iya, jadi anggo lape ra masuk inang pendetata, lang pala salah, holi ipukah hita dong dujon inang bipotta. Boi do hita saling melengkapi tene. Domma nahunai ibasa hanami, aha na dob ipasirsir inang pendeta Flora, paima tongkin nari margabung inang pendetata. Ya, boi do hita saling manambahkon marhitei ambilan, ai ma 1 Tesalonika 3 ayat 9 sampai 13, goran ni topik mingguanta ai ma mangalo-alo parroh ni Tuhan ibagas hapansingon. Ai ma topik mingguanta bani tanggal 20 November, minggu parlobei, Advent na parlobei. Ya, silakan paima holi, boi do langsung sharing hita humbani 1 Tesalonika 3 ayat 9 pakon 13. Na ija mungkin na ipadas hita, na mungkin na perlu i-share hita, silahkan hubanta. Bere nami panorang, anggo roh holi inang pendeta, langsung holi iserahkon hita hubani inang pendeta Flora. Ya, ise humbanta. Boi mangidah humbani piga-piga ayat da, na ija mungkin na menarik, na sihol i-sharingkon, ibagihon, saling patuguhkon hita marhitei ambilan na boi i-sharingkon hita bani bot ni ari on. Ya, ise ombata, silakan. Oli patugah kam da Pak Ika, anggo domma masuk pendetata tene. Ya, ise ombata. Ya, ise humbanta tene na boi sharing. Pasti haganup do dong na boi dapot hita tene. Cuma nangkon ai mungkin hita saling manlobei, ise do nani parlobei. Ya, lang pala salah. Sedo laho manlobei, pasti ibotoh hita do aha na dob ipadas tulisan ni Paulus hubani jemaat Tesalonika tene. Ya, sebelum na legan, Bang. Ya, Benham, ya, Pak Ika, ya. Ya, jadi anggo ni uhur nami memang halani on homa masa-masa Advent, ya, ini kan Advent pertama ya. Mangalo-alo parroh ni Tuhan ibagas hapansingon, ni uhur nami bani ayat 13 ai boi ma gabe sada penekanan ni tene. 13 ya tahun kan bai-bai bahasa Indonesia tahun, kiranya Dia menguatkan hatimu supaya tak bercacat dan kudus di hadapan Allah dan Bapa kita pada waktu kedatangan Yesus Tuhan kita dengan semua orang kudus-Nya. Jadi mungkin na parlobei boi diskusion hita sebenarnya naha do jolma na aha on, na tak bercacat pakon na kudus on. Bagaimana membentuk hati yang saleh, ya. Bagaimana supaya hati kita tak bercacat. Nah, apalagi zona tahun dan kudus, ya. Dan kudus, kudus itu kan anggo sekilas ibotoh hita kan kudus itu kan memang diperuntukkan khusus dia kan, kan ado kan anggo kudus kan. Jadi artinya anggo dong sesuatu yang kita khususkan untuk Tuhan, nah, itulah artinya kita kuduskan dia khusus untuk Tuhan. Nah, ini, iya. Suaranya, aduh. Nah, ya kan? Jadi kita khususkan dia untuk Tuhan. Jadi memang bani nats on, ketika kedatangan Tuhan Yesus yang kedua, ya, kedatangan Tuhan Yesus kembali, atau di dalam kehidupan kita, supaya kita didapatnya di dalam kekudusan. Artinya, hati kita itu kita persembahkan khusus bagi Tuhan, bukan untuk hal-hal lain. Kan ada John mungkin apanya ya, aha do goran ni, yang diharapkan ataupun yang dituntut oleh Paulus di sini supaya tak bercacat dan kudus. Jadi hati kita itu jangan bercabang ke ke hal-hal yang lain atau ke keinginan-keinginan yang lain, apalagi keinginan-keinginan dunia dan segala sesuatu yang di dalamnya yang menghanyutkan kita, tetapi hati kita itu kita arahkan khusus untuk Tuhan. Nah, jadi maksudnya ini bukan, harus kita sikapi secara luas. Jadi bukan hanya sewaktu kita beribadah hati kita itu kudus untuk Tuhan, nah, tetapi sebenarnya sewaktu di dalam profesi kita juga kita harus membuat hati kita itu khusus untuk Tuhan, ya, sehingga kita akan terhindar dari hal-hal yang tidak sesuai dengan kehendak Tuhan. Itu yang bagian yang pertama, menurut nami. Yang bagian kedua, pada waktu kedatangan Yesus Tuhan kita. Nah, ini kan songon minggu yang lalu juga sudah disinggung, anggo lang salah au disinggung oleh Inang Sintua Anita Aruan, bahwa kedatangan Yesus ini kan kita tidak tahu kapan. Ya, sada pe lang dong na mambotoh. Tetapi na jelas hubanta, kedatangan Yesus itu bisa kita analogikan dengan ketika kita meninggalkan dunia ini. Halani setelah kita meninggal, kita tidak punya waktu lagi untuk bertobat atau mengubah uhur. Songon hata ni Sintua Alpon nokkan ai, mengubah uhur, bertobat, sebenarnya sama ya. Jadi kedatangan Yesus yang kedua, kedatangan Yesus kembali yang paling dekat dengan kita dan yang lebih pasti adalah kematian kita itu sendiri. Ya, kematian kita sendiri. Jadi makanya harus kita jaga hidup kita, harus kita jaga kehidupan kita supaya tak bercacat sampai kematian kita. Ai ma nuhur nami. Nah, dua hal yang diingatkan oleh Rasul Paulus melalui suratnya ke Tesalonika ini, khususni au menekankon ayat 13. Nah, mulai Bang, mungkin. Ya, terima kasih tene. Jadi kata kudus memang dipisahkan untuk Allah memang. Domma ipatorang Bapak Wakil Parhangit nokkan ai tene. Diambil dari sesuatu, dipisahkan untuk segala sesuatu hubani Naibata. Termasuk nokkan ai domma ipatorang, lang pitah bani panorang hita songon on marsermon, tapi goluhta ma gabe ibadahta hubani Tuhan. Ibagas parhorjaan, hita na marhorja, ibagas haganup gulmit ni goluhta, gabe goluh na pansing. Ai ma nokkan ai na ipatorang Bapak Wakil Parhangerta tene. Terima kasih. Ai ma na porlu idalankon hita tene, mangalo-alo Advent na parlobei. Silakan, ise-use humbanta. Ya, saling melengkapi hita. Jadi boi i-share aha na dapot hita. Saling menguatkon hita marhitei hata ni Naibata tene. Ise-use. Hubani Bapak Sudimanson. Baen ham, Bapak Sintua Sudimanson Sumbayak. Iya, terima kasih. Horas, salam habonaron do bona. Jadi, anggo mangidah nokkan ai, humbani ayat 13. Domma nokkan ai memang ipatorang Bapak Wakil Parhangerta, Bapak Sintua Jesri. Ijai kan memang ihatahon sai ipatoguh ma uhur nasiam, gabe boi nasiam jongjong i lobei ni Naibata Bapanta, pansing anjaha seng panurakon bani parroh ni Tuhanta Jesus rap pakon haganup na pansingni. Na dapot au ijon bahasa memang ayat on boi do homa ni paingatkon hita na laho mandompakkon atap pe mangalo-alo parroh ni Tuhan ibagas hapansingon bani panorang na roroh, ase ulang panurakon maningon do ni uhurhu isadari hita, ipahami hita, na taridah pakon na so taridah. Artini ai, na taridah bani jolma somal ni na jenges-jenges do, na lang taridah bani jolma, ai taridah bani Tuhan. Jadi ni uhurhu ya jadi koreksi do homa ni hubanta on, gabe perenungan, ase ulang idahon, ulang lobei ton hita-hita na mangaku halak Kristen, idahon ia secara parduniaon pansing jenges i lobei-lobei ni Tuhan, ulang gabe panurakon bani panorang simagira, Halani marhitehon ni na so taridah ai. Jadi ase manat-manat hita, anggo nongkan ai lobei ni ihut-ihut isinggung masalah mengenai, anggo domma sintong-sintong ibagas na margoluh na baru, lahir baru, ya sintong-sintong ma lahir baru, janah ulang na taridah tumangkas sa ipasintong-sintong. Hape na so taridah, nongkan isinggung Abang Janes, ulang salah nongkan, calon sintuanta, sebelum ni bahat ni hamba Tuhan sampai miliaran duit ni, tapi dong na idah dalam tanda petik lang sintong horjani. Ai do ni hubungan ijon ase ulang holi panurakon bani parroh ni Tuhan Jesus rap pakon haganup na pansing in. Ulang holi tarmaila bani panorang simagira na idahon sanggah i dunia on. Bahasa ia ma niuhur ni na dob sisintongan, na dob sipansingan, hape bani ari simagira lang dit ia marmalas ni uhur riap pakon Tuhan Naibata bani ari simagira halani na so taridah nongkan ai. Na gabe ambah ni, tarima kasih, anggo dong hurang lobih ni, hurang ni, na hurang ni mulak tu bakku, na lobih ni ia manambah hata. Tarima kasih ma. Ya, terima kasih ma bani Bapak Sintua Sudimanson na dob margabung anjaha mambere sharing hubanta tene. Ase taridah ma goluhta marhitei, aha do tanda ni hita na dob porsaya, taridah marhitei buah-buah ni goluhta tene. Ai do na pasti, ya, artini bahasa ni ulang namin pitah rohani dasa keluar misalnya bani panorang tertentu, tapi rohana bani panorang-panorang na lain. Tapi bani haganup gulmit ni goluhta, goluh na pansing, dalam pengertian na lain adong sanctification, berarti dong ija idah kita proses, idah kita porsaya hita hubani Kristus, sedo otomatis kita gabe langsung boi manadingkon sifat-sifat hajolmaon na ongga manggoluh hubanta, tapi ai proses pengudusan dari hari ke hari. Adong do sada lagu mangkatahon sonon, sedikit demi sedikit, tiap hari, tiap sifat, Yesus mengubahku. Jadi kehadiran ni Yesus ma ibagas goluhta, Tonduy Napansing na hona na ilak ibagas uhurta, ai ma na mangkorjahon torus marhitei hata ni Tuhan, na laho papansingkon haganup karakter-karakterta, sifat-sifatta, na dokah ai. Jadi terus proses pengudusan hari ke hari bani goluhta ari-ari tene. Jadi on sada proses dalam bahasa sederhana, na hita menjadi serupa pakon Kristus bani gulmit ni goluhta. Ya, ai ma nongkan ai humbani Bapa Sintua Sudimanson. Ise humbanta? Lape margabung tene Pak Ika, pendeta tene. Belum, Bang. Iya. Masih rapat, Bang, sama inang hang tua, Bang. Oh iya, iya. Lang ipatorang nongkan ai jam 3 masuk, Pak Dela. Terlambat orang itu masuk, Bang, tadi. Iya, jadi do terlambat pasti iya. Ise humbanta? Bapak John Lukman tadi buka mic. Ya, silakan bani calon sintua nami, ya, John Lukman Purba. Bang, horas banta Bapak Inang, Ya, shalom. Anggo hubasa ijon, memang kalau kulihat ya dari Alkitab yang kita baca, saya sih lihat konteksnya ya dari ayat 1 sampai sebelum 9 ya. Saya melihat memang di sini bahwa Tesalonika ini kan hasil penginjilan dari Paulus. Artinya bahwa ini proses telah terjadi dan ada orang bertobat di Tesalonika. Dan melihat dari, kita lihat dari ayat 1 dikatakan di situ bahwa Paulus melihat ada sesuatu hal sehingga dia harus mengirim Timotius ke jemaat Tesalonika. Ada tantangan, ada masalah di sana. Artinya bahwa kita bisa lihat memang ada yang berusaha menggoyahkan iman dari orang-orang Tesalonika. Kalau kita lihat dari ayat 1 sampai sebelum-sebelumnya itu ya, setelahnya itu. Dan itulah yang makanya Timotius diutus ke sana untuk menguatkan. Dan sehingga itu Timotius membackup mereka, memberikan pengajaran sehingga mereka betul-betul memang tetap kuat dan teguh gitu. Yang bisa saya lihat di sini adalah bahwa sebagai orang percaya, Bapak Inang, bahwa kita itu memang banyak tantangannya. kalau kita lihat pada zaman ini memang tantangannya besar sekali karena inilah jemaat pertama sekali di kota itu. Dan memang pastinya banyak orang non-Kristen yang belum percaya. Ya, jadi memang itu tantangan dari pemerintah, bukan hanya diri kita yang sebagai orang mungkin tidak mau berubah gitu ya, tapi juga dari luar kita banyak juga tantangannya gitu. Jadi sehingga itulah yang menjadi, apa namanya, banyak tantangan bagi orang-orang jemaat di Tesalonika ini. Secara khusus memang diceritakan bagaimana sebagai orang percaya itu tahan dalam penderitaan. Artinya bahwa tantangan apa pun dari luar diri kita dan termasuk juga diri kita tadi dibahas juga bahwa bagaimana kita bersikap, berubah dan yang lain-lain, kita harus tetap berubah sebagai orang percaya. Ada proses di situ karena kita telah beriman dan bertobat, tadi diceritakan juga bahwa kita sudah bertobat, pasti ada tantangannya yang lama dan terus bertumbuh dalam Tuhan. Tapi juga kita harus mampu menghadapi hal-hal dari luar kita juga. Mungkin tantangan dalam pekerjaan, bisa saja ya kan. Ada orang buat kita, mengajari kita untuk berbuat dosa atau apa pun, itu tantangan dari luar kita, keluarga besar kita atau siapa pun yang menjadi tantangan buat kita. Dan memang ditutup dengan ayat 13 itu, bahwa semua orang yang percaya akan pastinya akan, apa namanya, menerima kedatangan Tuhan Yesus itu. Sehingga kita siap dan kudus untuk menerima Tuhan Yesus yang kedua itu. Jadi dari semua ayat ini saya lihat secara apa, memang bagaimana kita sebagai orang Kristen tahan dalam penderitaan, pergumulan untuk mencapai kekudusan hidup bersama-sama Tuhan nantinya. Itu aja, Bang. Terima kasih. Terima kasih. Jadi di-share hubani calon sintuata tene konteks ni hubani ayat 1 das hubani ayat 13. Dalam konteks songon aha situasi na ihadapi ni jemaat Tesalonika. Na menarik ijai, bani ayat 6 ai idah hita, dob konsi iutus si Timoteus hu Tesalonika, malas do uhur ni si Paulus, torih hita bani ayat 6. Ihatahon ijai bani ayat 6, tapi sonari dob mulak si Timoteus humbani nasiam, anjaha iboan barita na madear pasal haporsayaon nasiam pakon holong ni uhur nasiam. Anjaha ipatugah habujuron nasiam mardingat hanami ampa sihol ni uhur nasiam mangidah hanami, songon sihol ni uhur nasiam bani nasiam. Jadi idah hita, jadi adong sada kekhawatiran ni si Paulus, naha jemaat Tesalonika nangkon ai menghadapi tantangan, iutus ma Timoteus, tapi na ibogei ai ma justru na patoguhkon mambahen malas uhur ni si Paulus tene. Jadi na menarik ijai idah hanami, dob konsi ai, naha si Paulus bani ayat 10, ihatahon bani ayat 10, idah hita, borngin atap arian gomos do hanami martonggo, andohar boi idahon ni bohi nasiam, anjaha gokan nami atap aha na hurang bani haporsayaon nasiam. Jadi mambogei barita na madear ai, idah hita, naha kerinduan ni si Paulus, ipadas sihol ia pajumpah pakon jemaat Tesalonika, anjaha ai gabe sada topik tonggo hubani. Borngin atap siang malam berarti ada satu ketekunan ibagas manonggohon, boi namin ia pajumpah pakon kuria na i Tesalonika, na mambere sada kekuatan hubani songon bani ayat 8 tene. Ya, jadi ai na ipadas ni hubani Bapa calon sintuata tene, Bapa John Lukman Purba. Ise use humbanta? Hubani na si Inang, naha nasiam Inang? Boi share. Ya, hubani nasiam Inang, dong do? Share gernakku. Ise use humbanta? Dong do hita 46 halak na bergabung lewat Zoom tene. Ulangi paksa, Bang. Iya. Ya, terima kasih. Domma dong singat-singat. Halani sampai paimahon inang pendeta. Jadi anggo lang holi boi bergabung. Dong pe, nah kira-kira. Boi ma, Bang. Oh. Boi ma. Ada informasi, Pak Dela? Nggak ada, Bang. Dilanjut aja, Bang. Dilanjut? Nggak terkejar inang itu, Bang. Iya. Jadi sonon ma. Jadi lang pala makakurangi tene. Halani adong perubahan jadwal rapat ni nasi inang pendeta pakon inang seksi inang i Hang Tuah gabe lang boi bergabung. Minta maaf ibagas situasi on. Tapi domma hita rup marlajar, sharing sada pakon na lain. Tonduy Napansing ma lebih mangajari hita marhite hata ni Tuhan na dob ipalajari hita, idalankon hita bani goluhta. Ai ma namin harapanta hubanta sebagai sahalak parhorja. Ya, huahkon ai ma sermonta das hubani sondahan on. Lang pala ipaima hita, panorangta domma jam 7 kurang 15 borngin. Jadi paima tugah-tugah hubani Bapak Sekretaris Kuriata, adong piga-piga hal na perlu ipadas hanami, na perlu iriahkon hita bani panorang na pondok, ai ma na parlobei, anggo bani rencana, anggo bani susuk karatta, Pesta Pemuda, ulang tahun pemuda, ai ma tanggal 26 Desember 2021. Tuduh homa bani ai, ai ma ari Minggu. Anjaha anggo na biasani, parlobei do pesta ulang tahun pemuda tene anggo i kuriata. Tapi on halani situasi pandemi, dong saran ni ketua na maposo, ai ma Andrado Sipayung, ipangindo sidea, naha anggo sidea satorap on, bani tahun 2021, bani panorang pandemi on, bahwa pesta ulang tahun pemuda idalankon ma domu hubani susuk karatta, anggo torih hita bani susuk karatta, ai ma hari ulang tahun seksi na maposo GKPS, ai ma tanggal 26 Desember. Naha menurut kita? Tanggal 5 atau tanggal 26 Desember? Halani ipangindo sidea hubanta, ase iriahkon hita tene, ibere hanami panorang hubanta. Adong saran hubanta? Aha urgen ni sidea mangindo ai i tanggal 26 Desember, torhanger nami? Iya, bani, terima kasih hubani Lai Sintua Noah. Boleh dibantu Pak Dela, sharingnya si Ucok? Ya, terima kasih. Na parlobei halani situasi pandemi ope, pakon suasana live streaming. Jadi lang sapala bahat pemuda na dong i Medan. Jadi usul sidea bani satorap on mandihuti jadwal hun kantor sinode ma ibahen untuk pesta pemuda bani tanggal 26. Terima kasih. Ya, domma ibogei hita tene. Jadi alasan na parlobei, lang pala ganjang ipadas ketua na maposonta alasan ni sidea, tapi mungkin domma ipadas hubani sekretaris kuriata tene. Domma ibogei hita. Jadi lang pala itambai hanami, halani bani panorang ai lang pala das isungkun hanami aha do urgensi ni perubahan hu tanggal 5 das hubani tanggal 26, domma ibogei hita riap aha na ipadas ni sekretaris kuriata Bapak Sintua Wandris Purba. Ai pe hita do manriahkon. Nah, ai ma balos nami hubani Lawe Sintua Noah Sumbayak. Iya, tontu kan panorang ai holi sidea ma manramotkon ibadah tanggal 26 atau naha do. Ai kan minggu tuntunan do holi ai ijai. Ai soal domu hubani jadwal petugas-petugas, perlu do. Ya, untuk na martugas sidea ma ganupan, Bang, songon na biasa seksi-seksi mandalankon minggu inang, minggu sekolah minggu, pakon minggu bapa. Jadi bani panorang tanggal 26 sidea ma na martugas, Bang. Haganupan. Cocok anggo sonai. Au satuju ma sonai. Ya, jadi holi boi do sonon, na tanggal 5 hinan, bani rencana, tori kam le Pak Dela, bani rencana tanggal 5 do rencana ni pemudanta tene. Iya, Bang. Iya. Berarti holi na martugas bani tanggal 26, holi martugas hu tanggal 5. Nai ma baen hita tene. Bisa, Bang. Iya. Nah, menurut kita, on pangindoan ni na maposonta do on halani kondisi pandemi on. Ai ma pangindoan ni sidea sonaha satorap on. Ibaen hanami tanggal 26. Anggo na somal, biasani minggu parlobei bulan Desember do ibaen hita pesta ni pemudanta. Halani bahat sidea na haluar kota on sonari ibagas pandemi, sama-sama ibotoh hita do songon aha kondisi pemudanta, na mungkin pasti bahat do homa i huta bani situasi pandemi on. Ya, nah menurut kita, ase padas hita holi hubani responta hubani na maposo. Dong pe pendapat na lain? Apa sai, Bang, merasa, Bang? Iya. Halani mase sebenarni pemudanta di lang tanggal 26 sadokah on mambahen pesta pemuda, kan halani situasi ni anggota pemudanta na mayoritas mahasiswa, sehingga bani tanggal 26 ai, biasanya kan tanggal 23 atau tanggal 20 sudah pulang semua pemuda ke kampung. Jadi lang adong be na tading i Medan kan. Ai do sebenarni latar belakangni mase sadokah on di minggu pertama atau minggu kedua ibahen pesta pemuda i kuriata. Tapi anggo domma ipindo sidea sonai, ya kan tergantung kesiapan sidea do. Anggo domma siap sidea tanggal 26, rasa lang dong halangan mase ilanglangi hita. Anggo menurut au ibere hita ma. Ya, terima kasih ma. Jadi sonon ma, iputuskon hita ma, ijalo hita ma pangindoan ni na maposonta tene. Jadi tanggal satorap on bani tahun 2021. Nah, ibaen hita ma bani tanggal 26 Desember, tuduh homa bani tanggal 26 Desember ai ma Minggu. Ya, ai ma ijalo hita ma ida. Jadi keputusanta. Na paduahon, dong nongkan sukun-sukun hubani inang biponta, attigan do hita sermon na parpudi. Jadi domu hubani susuk karatta bahwa ujung tahun ni kuria ai ma tanggal 21 November. Ai na parlobei tene. Jadi anggo tahun na salpu, adong pe ibaen hita partonggoanta das hubani awal bulan Desember. Bani tahun na salpu bani panorang pandemi COVID-19. Tapi idah hita ibagas rencana kerjanta, domu hubani sidang jemaat, padaskon penetapan program pakon APB tahun 2022, ai ma tanggal 20 November. Jadi domma iriahkon hanami, hita holi rapat majelis jemaat, masahapkon penetapan perencanaan program pakon APB tahun 2022, ai ma bani tanggal 25 November 2021. Jadi domu hujai, sermonta mardalan pe das hubani minggu na roh on, 2 minggu tudu i lobei ni minggu na roh on, ai ma baen hita rapat majelis. Janah holi bani ari Kamis, tanggal 2 Desember, ai ma pembinaan khusus hubani calon sintua pakon calon syamas. Nah, piga-piga data domma ipadaskon hanami, naha menurut kita, attigan baen hita terakhir parsermonanta. Domu sukun-sukun ni inang biponta nokkan ai, paima hita marsermon bani bot ni ari on. Tanggal 2 Desember nokkan ai, Kamis ai ma pembinaan hubani calon sintua pakon calon syamas. Khusus hubani sidea. Nah, adong saranta, silakan ibere hita pamasukanta. Jadi dengan kata lain, songon on, anggo sepakat hita, minggu na roh ma sermon hita salinari, manangkasi ambilan parmingguan bani Advent na patoluhon pakon paopatkon, siap ai rapat majelis tanggal 25 November. Jadi parpudi sahali hita marsermon ai ma bani rapat majelis. Halani tanggal 2 Desember ai ma mandalankon pembinaan hubani hasomanta calon sintua pakon syamas. Nah, ibere hita pandapotta lo. Mungkin hita ma ra mambaen jadwal lang PHMJ. Iya, iya. Jadi itorihkan nami bani kehadiran. Iya, hita dong 46 halak tene bani Zoom. Jadi sonon ma ibaen hita gunai. Oli, jadi bani ari Kamis minggu na roh, ai ma bani tanggal 10 November, kita tetap marsermon. Manangkasi ambilan minggu patoluhon pakon paopatkon Advent. Siap ai bani tanggal 25 November 2021, rapat majelis kita ibagas mansahapkon perencanaan program pakon APB tahun 2022. Siap ai hari Kamis tanggal 2 Desember 2021, ai ma pembinaan atap orientasi hubani hasomanta calon sintua pakon calon syamas. Ai ma menurut hanami jadwal na boi ipadas hanami hubanta. Jadi dengan kata lain, hita marsermon das hubani tanggal 25 November sekaligus ma i rapat majelis na terakhir bani tahun 2021. Nah, setuju ma hita i? Setuju, Bang. Ya. Setuju. Ya, domma ijalo hita, jalo hita da holi padas hanami use bani grup WA-ta da, holi padas hanami jadwal pelaksanaan na dob ipadas hita nangkon ai. Terima kasih ma hubanta. Iondoskon hanami ma tugah-tugah hubani Bapa Sekretaris Kuriata na sihol idalankon hita patar pakon ari Minggu. Secara khusus holi ulang lupa hita masalah pangapohon tene padaskon ham holi. Terima kasih. Dan panorang hubani Bapa Dela. Ya, terima kasih. Na parlobei padas hanami na mandihuti sermonta sadari on, bahat ni 53 halak bani Zoom pakon bani YouTube. Na mangihut, na martugas bani ari Minggu on, parambilan inang penginjil Sinta Manik, paragenda Sintua Darman Saragi, bandoding Sintua Martina Girsang, partingting Sintua Dirusuan Purba, parmusik Sintua Yan Saputra Saragi, song leader Sintua Budiman Damanik, Sintua Remon pakon Junawi Saragi. Penerima tamu calon sintua Axel Saragi pakon calon sintua Osna Saragi. Keamanan pakon parkir calon sintua Oliver Simarmata pakon Bapak Jeffrey Saragi. Koordinator Sintua Anita Ruan. Parambilan bani kebaktian bahasa Indonesia Pendeta Haposan Silalahi. Patar tetap do ialangkon hita partonggoan bukah pukul 19.30 na ibobankon humbani seksi na maposo. Parambilan Sintua Surya Sembiring, paragenda Andrade Sipayung, pandoding Ida Saragi, singer Ido Saragi, Yuli Purba alias Ka Purba, pemusik Andre Sinulingga pakon tim. Tonggo siapat Ervianora Damanik. Na patoluhon patar iadongkon do marpadan marhajabuan, marpadan marhajabuan bani niombah ni kuriata, Ai ma Novilda Saragih, humbani keluarga Sintua William Saragih, Inang Rosmaida boru Tambun. Ipukah pukul 9.30, jam 9.30 WIB. Saksi-saksi domma itontuhon humbani sektor 2, saksi humbani sintua ai ma Bapa Sintua Manahan Damanik, humbani syamas, Syamas Raja Dingding Girsang. Na paopatkon, pangapohon iadongkon hita bani ari Minggu on, adong lima keluarga. Jadi bani nasiam pengurus sektor 1 pakon sektor 3, pangindo nami ase ihubungi ma hasoman-ta na domma itingtingkon bani ari Minggu ai ase boi hadir pangapohon. Sonai homa ni humbani perwakilan masing-masing seksi-seksi tene pakon diakonia sosial. Ase hadir ma bani ari Minggu on, iadongkon hita salosei kebaktian Minggu. Nah, berikutna mengenai dekorasi gerejata, ai ma dekorasi Natal. Adong piga-piga pilihan na domma isurvei bani Komisi Keindahan. Na parlobei ma ai dua pilihan humbani event organizer atau pe na profesional mandalankon dekorasi. Sada ma ai humbani kuriata khusus na domma isahkon hita bani ari Kamis na lewat, pengadaan pohon Natal. Jadi iser hanami jon sebagai Ya. On ma sada humbani EO atau pe na profesional mangkorjahon dekorasi. Na parlobei tahapanni ai ma mandalankon dekorasi pukah ma ai humbani tanggal 27 November. Na parlobei na iadongkon sidea ai ma pemasangan pohon Natal tinggi 3 meter, pemasangan aksesoris, on ganupan humbani sidea. Baru tahap paduahon, tanggal 8 Desember, pemasangan kain, kain salib, dinding bagian atas keliling, balkon, tangga, tiang bagian dalam gereja. Tahap patoluhon, tanggal 23 Desember, hiasan altar dan panggung, pintu masuk dan gapura, pakon photo booth. Pembongkaran iadongkon tanggal 17 Januari 2022. Jadi total biayana ai ma 22 juta. Ai ma na parlobei. Na paduahon, adong sada nai EO na mangkorjahon dekorasi i gereja Hang Tuah. Nongkan domma isurvei sidea, kira-kira jam 4 nongkan. Jadi biaya na ikeluarkon sekitar 15 juta. 15 juta. Untuk detail pengerjaanna hampir sarupa dohot na parlobei ai. Na mangihut ai ma Boi itambai hanami otik. EO na paduahon on ma detail pengerjaan na ihorjahon sidea, biayani 15 juta. Na patoluhon, humbani survei na iondoskon hubani Komisi Keindahan mengenai pembelian khusus pohon Natal. Untuk pohon Natal, penggantian pengadaan besar biayani 8 juta ditambah aksesoris 3 juta, jadi 11 juta. Ai ma pilihan-pilihan na domma isurvei Komisi Keindahan. Iondoskon hubanta marhitei Bapak Porhanger. Terima kasih. Ya, otik tambah otik panorang ta tene, sotabi. Masalah aha na dob iriahkon hita bani minggu na salpu, domma idalankon Komisi Keindahan mandalankon survei, adong nakon ai tolu tene. Dua, na parlobei nakon ai 22 juta, na paduahon 15 juta tapi ai isewa, na patoluhon ai ma mamboli pohon Natal na 3 meter, 8 juta, pakon dekorasini 3 juta, jadi 11 juta. Hita ma mamutuskon, na ija na boi iriahkon hita, anjaha idalankon hita. Halani on menjadi anggaranni lobih hubani 5 juta. Ya, bere nami panorang. Ise, humbanta? Na ija ma pilihanta, on nakon ai sewa da, berarti lang hubanta. Pohon Natal, on na iboli hita, bahatni 11 juta, 3 meter tene, pakon aksesorisni 3 juta, jadi tumpu 11 juta. Bere hita pandapotta. Boi itambai hanami saotik. Ya, baen ham nang. Ya, baen ham. Baen ham. Ha, sonon ia. Halani na isungkun hanami na dua versi nongkan ai, na 22 juta pakon na 15 juta. Na 15 juta, photobookni tetap do sampe tanggal 24 das hubani tanggal 25. Tanggal 24 pakon 25 itambah sidea bunga segar. Baru ase boi ipartimbangkon hita, nongkan ai pohon Natal 8 juta, hiasanni 3 juta, sedo dekorni, berarti 11 juta ai masih modal, lape isusun hita. Jadi pertimbangan ase boi hita mampartimbangkon, anggo pohon Natal do iboli hita, na piga-piga hali, piga taon na lewat idah hanami, anggo domma laho mambuka, hurang do keahlianta mambuka asa jenges totap. Panimpanan pe homa, hurang do homa ibanta. Ai do pertimbangan ase ibaen hanami songon pilihan bani panorang on. Jadi pori na ija pe iputuskon hita, hita ma na mamutuskon. Tarima kasih ma. Tarima kasih hubani inang sintua boru Situmeang tene na dob padaskon pakon alasan-alasan mase ibaen pilihan skenario hita sihol manewa domu halani keterbatasanta tene sadokah on, domma nakon ai ibogei hita lang pala iulaki hanami. Bere nami panorang hubanta mengenai on. Jadi sotabi hubanta tambah otik panorangta, ase on jadi keputusanta riap tene. Ise humbanta, silakan. Bani kakak? PTM ya. Ya, Kak. Iya, iya, terima kasih. Ini memang horja ni bagian ke apa? Kecantikan ya. Kalau pikir-pikir memang bagusnya kita nyewa. Halani pengalaman ge, ituhor hita pe sahali do maharga, paduahalihon, patoluhalihon lang be. Dob ai na mangkosehon pe kurang. Ningon maminjam alat do ase boi igantung holi i gerejanta ia tengkain atau aha. Patumpuhon jolma pe ninuhurhu payah. Naha tongon. Sahali on manewa ma hita. Ai ma masukan hambangku. Terima kasih. Ya, jadi domu hu piga-piga situasi tene. Sahali on, naha anggo hita manewa. Naha hubani hasoman na lain. Boi mambere masukan? Boi, iya, Benham, lain Sintua Sudimanson. Jadi niuruhon on domma hal na madear, dong na manewa, dong na mamboli. Sonari anggo niuruhon do bahasan ni kan domma dong bentuk komisi keindahan. Jadi anggo pilih kita opsi ketiga, pengadaan beli, kan budget ni sekitar 11 juta. Tapi ai boi ipake hita anggo dear do maintenance atau penyimpanan ni setelah pakai, niuruhon untuk dua hali atau tolu hali pakai boi. Daripada hita menyewa EO, hitungan anggo sampai 3 tahun. Misalnya pilih kita opsi kedua na 15 juta, 15 hali tolu kan domma 45 juta. Jadi niuruhon anggo satolop do hita, janah berkomitmen do bagian komisi keindahan untuk mambuka holi bani panorang ni Januari haganup na ginoran aksesoris berhubungan bani Natal, isimpan ma bani tempat na jenges. Contohnya pohon Natal anggo seng ibuka pala ia halani antisipasi mangkaposah holi tong bagian persambungan ni batang utama pakon cabang, ibaen do ipajongjong, anggo dong inan ni ibungkus ma bani palastik, janah ibaen lakban ni. Nah, na legan ai anggo dong kotak ni nan, waktu mambuka, berarti kotak ni ai pe ganupan dear ma ipasimpan, ase mulak hu bagas ai haganupan holi, dear si lakban itempatkon niuruhon andin i tempat na i toruh ni lantai dua ta, luas dope niuruhon ijin tempat untuk penyimpanan barang-barang anggo dear isusun haganupan barang-barang na ijin seng ipaturut. Anggo na ijia anggo na huidah seng kota sonari lapuk-lapukon palawa-lawahon. Jadi niuruhon anggo domma berkomitmen ganupan setiap komisi, sistem pengadaan na patoluhon menjadi opsi na paling hemat tapi jangka panjang. Terima kasih. Ya, terima kasih. Dong pe panorang bani hasoman na lain. Otik nari boi tambahi hanami. Ya, Benham nang. Ya, Benham nang. Ase ibaen hanami pe soni pilihan, halani lang sanggup do hanami komisi keindahan, halani lang ahli hanami mambongkar pasang haganupan pernak-pernik humbani hiasan gerejanta. Paduahon, anggo iboli hita, i pita hiasan Natal ope na boi ipake hita si 11 juta ai, namun anggo pake EO hita, 15 juta domma full gereja dihias das hubani i lobei, i luar. I luar haganupan, ternasai domma haganupan i dekorasi sidea, i pintu haganup. Jadi anggo pitah na sadokah on ge, adong pe hiasanta, seng haganup be tarpake. Jadi manimpan pe hanami, hanami sebagai koordinator keindahan, minta maaf, lang sanggup. Terima kasih ma. Bang, ya, ada begini. Iya, benar, Pak Ika. Boi do mungkin i-mix hita on, i-mix. Artinya kita beli pohon Natal dan aksesoris, kemudian kita suruh EO itu yang masang dan hiasan-hiasan yang lain dari mereka juga. Jadi mungkin kita hemat di penyewaan pohon Natal. Ai mungkin boi holi isurvei use atap sadia hargani kan. Jadi kan bisa di-mix dia. Jadi mungkin anggo hita kan halani hibrid dope, lang ope ramei das hu gereja, halak hu gereja, mungkin songon na konai ai, embel-embel na i luar, i gerbang pakon na i legan ai, mungkin bisa kita coret kan, anggo lang terlalu perlu hubanta misalnya kan, kan boi do hita manontuhon nasiam seksi komisi keindahan manontuhon aha na perlu ihias i gerejanta. Artinya kita custom lah dia kan, kita pilih-pilih apa yang perlu sesuai dengan gereja kita. Halani Lape dibotoh homa level 3 hita Natal on da. Nah, terima kasih, Bang. Gitu masukan dari aku. Ya, terima kasih. Ya. Dong pe na lain? Bang. Ya, silakan, Pak Dela. Ise? Ise on? Oh? Bang Janes, Bang Janes, Bang. Silakan, Pak Berta. Ya, kalau memang selisihnya sedikit ya, tadi 15 juta kan sudah ikut pohon Natal itu ya. Iya. Sewa, Bang, sewa ya. Iya, kita sewa 15 juta itu sudah ikut pohon Natal. Kalau kita beli 11 juta itu belum lagi hiasan. Berarti selisihnya 4 juta. Nah, kalau usul saya, lebih bagus kita sewa lah. Tadi ada juga keluhan dari koordinator keindahan sendiri sudah mengatakan angkat tangan untuk merawatnya, juga mengerjakannya karena ya kerepotan-kerepotan itu gitu. Jadi saya menyarankan kita sewa aja lah supaya ya memang itulah tugas mereka. Memang ada spesialisasi atau keahlian mereka untuk menghias gereja. Kita hanya memantau ya apa yang mau kita perlukan gitu. Apalagi ya jangan kita melihat pandemi, karena kalau melihat pandemi kita juga sebenarnya nggak kita hias pun nggak apa-apa tahun ini gitu, karena nggak ada, paling acara live streaming aja untuk per minggu aja gitu kan. Ini hiasan singkat aja, nggak perlu ini gitu. Jadi maksud saya lebih baguslah kita sewa saja karena selisihnya hanya 4 jutanya. Ya, oke, makasih. Oke, dong pe na lain na sai tambah informasi lo. Jan Purba. Oh, silakan. Ya. Benham. Bang Jesse Tawan. Ya, jadi kalau menurutku, kalau kita bicara komponen uang sewa, berarti kan di situ ada sewa barang, ada sewa jasa. Kalau kita bicara nomor 3, berarti sebenarnya itu hanya beli barang. Sudah, kita beli barang, tapi kita bisa pakai, tadi kata Sintua Sudimanson, kita bisa pakai 3 tahun minimal. Atau maksimal 3 tahun. Nah, jadi sebenarnya di sini menurutku, aku setuju dengan yang disampaikan oleh Bang Jesri bahwa mungkin di-mix. Jadi kita beli nomor 3, tapi yang mengerjakan EO. Karena sebenarnya waktu kita bicara sewa, kita juga bukan hanya membayar uang jasa dia saja, tapi kita juga membayar jasa barang dia. Begitu. Jadi aku setuju kita mix. Jadi artinya dalam hal ini Komisi Keindahan mungkin lebih fokus kepada mengkoordinir apa yang dibutuhkan, tapi yang mengerjakan, memasang, membongkar, ya itu kita serahkan kepada EO. Mungkin kalaupun kita bilang lah mungkin pekerjaannya, jasanya 4 juta, anggaplah 4 juta, imbang dengan 15 juta. Tapi kan untuk kita lihat jangka panjang, kita sudah hemat 11 juta untuk tahun berikutnya. Itu mungkin tambahan dari aku, Bang. Terima kasih. Ya, sada nari, ise, hubanta sada nari. Yan, Yan, Yan. Silakan. Menambahi, Sintua Yan, Benham, menambahi, Sintua Yan. Pendapat pakon Abang Wapeng pakon Bapak Jan nokkan ai. Hampir serupa pendapat nami. Adong do mungkin ijon na boi boli hita, na nilai ekonomisnya memang lumayan, tapi boi pertahankon untuk ipake berikut ni. Nah, tambahan ni baru memang soal mamasang pakon mendesain dekorasi ai, kita manfaatkan jasa han luar, halani huahap terlalu main begal do holi nilai akumulasinya ai, piga-piga barang ai na boi pake hita berulang-ulang. Daripada total isewa hita, contoh, 3 tahun lah, na 15 juta pe pake ni boi hita ma 45, tapi mungkin ijon anggo boi dong dapot songon pohon Natal kan lumayan memang bisa dipakai berulang, tapi untuk memasang ya kita serahkan kepada yang berkompeten. Lang pala repot homa nasiam kan untuk mamasang ai, halani tongon terbatas kemampuan pasal ai. Jadi i-mix ma lah. Janah holi boi palausi hita, apalagi tahun on kan lape boi full hita mambaen acara Natal songon na somal, halani peralihan dope han PPKM hu hibrid pakon new normal, boi bercampur, lape boto hita Desember on naha. Jadi au setuju ma sewa hita deba sebagian pakon jasa mamasang ni, tapi anggo na boi memang ipake hita barang ai boli untuk ipake berulang, ipilih untuk ipake berulang ma iboli hita tambahan ni. Ai ma tambahan humbangku. Terima kasih. Ya, jadi Unmute, Bang. Oh, terima kasih, Pak Ika. Jadi sonon. Domma nangkon ai haganup hita mambogei masukan-masukan pakon pertimbangan-pertimbangan. Jadi hanami padaskon terima kasih ma hubanta haganup na dob mambere masukan. Pakon pertimbangan na i belakang ni masukan ai, dari sisi duit, dari sisi aset na boi imiliki hita ibagas situasi pandemi COVID-19. Jadi sonon pangahap nami, santabi ma hubanta haganup. Jadi on ma saran nami berdasarkan masukan ai, naha anggo iboli hita gelah pengadaan pohon Natal, janah ibagas segala keterbatasan ni Komisi Keindahan mangkorjahon ai, iondoskon hita hubani hasomanta na kompeten mangkorjahon menghias pohon Natal ai. Termasuk ma sidea holi mamasang, mambuka ija tempatni, daripada hita menyewa setiap tahun misalnya 15 juta, tapi on iboli hita 11 juta, tapi ai do adong asetta tene untuk 3 tahun na roh on. Ai ma huahapkon na boi iputuskon hanami. Jadi boli hita ma pohon Natal on, anjaha mangindo hita hubani na kompeten mangkorjahon ai, anjaha holi ija iananni, holi domma nangkon ai piga-piga na ibotoh hita na dong i gerejanta, gedung na boi manimpan pohon Natal na boi iboli hita. Ai ma huahapkon keputusan nami sebagai PHMJ, naha menurut hita. Alani on pa situasi pandemi pe on, kecuali holi tahun na roh misalni, domma boi mungkin bahat na mangkorjahon, anggo lang dong be pandemi. Biasanya kan anggo pengalaman na lang dong pandemi kan haganup do hita mangkorjahon mengenai penghiasan pohon Natal. Biasanya na maposonta ma mangkorjahon ai. Tapi sondahan on, ibagas segala keterbatasan na boi mangkorjahon, panorang, situasi, iondoskon hita ma hubani sidea na kompeten. Ai ma huahapkon na ipadaskon nami hubanta, jadi boli hita, anjaha iondoskon hita hubani hasomanta na kompeten mangkorjahon ai, mamasang janah mambuka, pakon mamboli piga-piga peralatan, dengan kata lain, mix ma baen hita tene, iboli janah ihorjahon na kompeten. Nah, menurut hita. Sip. Nah, ma lobei tene. Inang Sri Wahyuni, Sedikit, Bang. Menambahi. Ya, silakan hubani Inang Sri Wahyuni. Ya, terima kasih untuk waktu dan kesempatan. Karena tadi yang terus terang, yang berhubungan langsung tadi, saya dengan EO yang dengan harga 15 juta itu, saya tadi juga sudah berbicara dengan beliau. Mereka memang menyarankan juga kalau memang apa, kita beli bahan-bahannya. Beliau yang memasang. Cuman kalau di awal itu nanti memang dia perkirakan lebih dari 20 juta untuk modal awal, untuk seluruh bahan-bahan yang diperlukan. Itu belum upah untuk mereka mendekor. Itu yang dibilang beliau tadi. Tapi memang untuk tahun berikutnya bisa dipakai ulang gitu. Tapi kalau untuk modal awal memang besar, lebih dari 20 juta. Itu yang mereka bilang tadi, Pak Korangar. Terima kasih. Iya. Maksudni, santabi Inang Mama Wahyu, maksudnya 20 juta itu kira-kira apa, Nang, maksudnya? Pohon Natal, begitu juga dengan aksesorisnya, begitu juga dengan hiasan-hiasan, kain-kain yang diperlukan, dan semua yang dibutuhkan, Pak. Iya, terima kasih. Tapi bisa kita batasi kan, Nang? Tidak harus semua kita beli kan? Iya, jadi sonon. Domma nangkon ai, terima kasih hubani Inang sama Sri Wahyuni, Inang Mama Wahyu, na dob langsung manriah pakon EO nangkon ai. Jadi sonon ma baen hita. Jadi domma nangkon ai domma sepakat hita, iboli hita pohon Natal, iondoskon hita hubani na kompeten, mamasang anjaha mambuka. Mengenai hiasan-hiasan, lang pala haganup ipaksahon hita iboli hita haganup tene. Jadi tergantung hubani Anggaranta ma holi ai. Jadi lang pala anggo nangkon ai sampai 20 juta i luar ni jasa. Jadi iputuskon hita ma gelah, lang pala ipaksahon haganup iboli, tapi berdasarkon anggaran, aha na dong bani anggaran ai ma na igunahon hita. Lang pala haganup iboli hiasan pakon haganup nangkon ai das hubani 20 juta. Kurasa gitulah, Inang. Lang pala nggak harus semua. Ya, silakan. Bisa sedikit lagi? Iya, silakan. Ya. Jadi gini, Bang, pengalaman kita kan kalau menghias gereja itu ada kain di atas, terus ya hiasan dinding lainnya. Apakah itu nanti kita menyewa ke mereka juga? Karena kan kalau melihat dari efisiensinya, 15 juta sudah termasuk itu dan pohon Natal. Kalau kita sewa setiap tahun. Kan begitu. Kalau kita beli, tadi itu katanya itu loh 20 juta. Berarti setiap 3 tahun itu kainnya itu aja terus selama 3 tahun, nggak ganti-ganti kainnya, warnanya atau jenisnya gitu. Maksud saya itu, kalau kita sewa kan 15 juta itu sudah setiap tahun berubah dia, tiap tahun berubah. Iya, gitu. Betul, betul. Itu jadi maksudku ya berapa sih 15 juta itu dibandingkan efisiensi kalian bilang tadi 11 juta membeli, terus tahu itu ternyata hampir 20 juta. Nah, kalau nggak pandemi lagi atau sudah bisa kita kebaktian, udah bisa kita sewakan, lebih bagus kita sewa ya, kita bebankan sama yang menyewa gereja, gedung kita, gereja kita ini bukan hanya ucapan terima kasih, tapi kita bebankan sama mereka mungkin sewanya ya 1 juta, 2 juta gitu untuk membantu menyewa yang 15 juta itu gitu. Jadi jangan kita cerita efisiensi tapi nggak efisien. Kita cari efektivitas lah gitu. Jadi maksud saya bukan saya mau mengecilkan apa yang sudah diputuskan majelis, bukan itu, karena saya masih calon majelis ya, saya kan belum lagi ini. Jadi maksud saya seperti itu. Ternyata kan 20 juta tadi itu katanya kan pembicaraan mereka. Itu bahan awal. Masa 3 tahun kita 20 juta itu terus kita pakai warnanya, kainnya itu. Mereka mau sih sewa dekor mungkin sampai 5 juta juga nanti itu sewa tenaga mereka. Nah, berarti 25 juta. Nah, kalau 5 juta, 5 juta berarti 15 kurang 11 sudah baru 4 juta selisihnya. Nah, maksud saya itu, Bang, maksud saya jangan kita cerita efisiensi tapi ternyata tidak efisien gitu loh. Kita cerita efektivitas lah. Terima kasih, Bang. Terima kasih. Jadi anggo hita berdiskusi, boi do ganjang berdiskusi tene. Jadi haganup ada pertimbangan-pertimbangan. Hanami pe dong do pertimbangan homa sebagai PHMJ. Jadi hanami do manakon padaskon dengan pertimbangan aha na dob masuk. Jadi sonon, lang pala ipaksahon hita iboli haganup da. Ai nangkon ai anggo sempurna nangkon ai. Jadi ibagas sahap ni sidea na hutangkap, anggo mungkin lang salah, berarti beban awal adalah 20 juta dengan pohon Natalnya, tapi ai tergantung hubani dana na dong banta do. Jadi lang pala iboli haganup, tapi minimal bahwa pohon Natal pakon aksesorisni iboli hita, sadia na sanggup hita holi ipasang sidea ma ai, adong tambahan-tambahan, lang pala ipaksahon hita haganup maningon songon pangindoan ni sidea ai. Tontu hita do na mangindo, on ma sonari kondisi anggaran nami. Ya, ai ma huahapkon tene, lang pala ipaganjang hita. Jadi anggo terbatas duitta, terbatas ma pangindoanta. Lang pala ipaksahon, halani situasi hita pe bani panorang pandemi pe on. Kecuali holi bisani bani tahun na roh, domma dear mardalan ganup, ya boi do holi itambai hita, naha ase boi dear hiasan pohon Natal bani panorang bulan Desember. Ai ma huahapkon na gabe saran nami sebagai PHMJ. Nah, jadi iboli ma ai, iondoskon hita ma hubani na kompeten, berdasarkon anggaran na dong banta tene. Jadi salinari berdasarkon anggaran na dong banta. Iya. Jadi, boi do hanami manungkun? Silakan, silakan. Ya, sebagai hanami koordinator keindahan pakon kebersihan. Ya, Nang. Sadia ma budget na boi ipake hita ase botoh hanami mamparguna. Ya, Nang, ya. Jadi boi interupsi lobei, porhanger nami, interupsi tongkin. On masukan, ya, masukan na dear sonon. Sidea jasa ai kan bisnis do ai. Ai dingat hita na parlobei. Anggo au sahali jasa ai, katakanlah on dua bagian, sada pohon Natal secara budget, sada nari pernak-pernik. Jadi anggo au sidea ai, pohon Natal lang hambakku. Hape pernak-pernik hambakku. Otomatis kan biasani au manewa ai kan saset do ai. Tontu otomatis harga ni sada pohon Natal pakon pernak-pernik mungkin mahalan pohon Natal mungkin. Artini sonon, ulang holi iset hita, itetapkon hita, Hape lang sosok bani kerjasamanta i on nongkan ai, sehingga tontu ia holi mangarahkon huja holi si penyewa na set barangni hujai ma ia laho, dob ai holi sisa-sisa holi roh hubanta. Artini deal do holi ai, tapi aha na dong bani lang be na kualitas premium na dong bani be dapotkononta, on pikirhon. Makani lebih baik sungkun lobei tangkas-tangkas ai ma EO ai, apakah ra do ia split sonai pitah pernak-pernik hambani sidea, pohon Natal hambanta, tapi sidea mamasang. Anggo ra do sidea sonai, ipastihon ma bahwasani kualitas pernak-perniknya i pe na jenges banta. Ulang holi hona hita da sonai. Ai Boi jawab hanami. Ya. Domma, toku lobei nang, domma siap lobei. Net lobei. Toki nari lobei nang. Domma siap. Domma, ya. Oke. Nami panorang. Alani domma isungkun hanami, anggo humbanta do haganupan pohon Natal pakon pernak-pernik, pitah jasa do humbani sidea. Lang adong sewa menewa. Tapi anggo humbani do ganupan, ai ma si 15 juta ai, haganup humbani. Ai do parsahapan nami. Terima kasih. Ya, terima kasih nang. Terkait pernak-pernik tene nang. Jadi hanya jasa tene. Iya, terima kasih. Jadi nah kira-kira lang pala pe baganjang hita tene. Jadi ai ma keputusanta ibagas segala keterbatasan. Jadi iboli hita ma pohon Natal, janah ihubungi hita holi EO na boi mangkorjahon ai. Andohar tahun na roh domma boi hita haganup mangkorjahon sebagai sada kreativitas i tongah-tongah ni kuriata. Halani bahat do na maposo ni kuriata na punya potensi tene, na boi hita mangkorjahon bani tahun-tahun na roh on. Ai ma huapkon, lang pala pe baganjang hita, da sijon ma hita manriahkon ai tene. Ya. Jadi anggo mengenai anggaran holi, anggo domma nangkon ai, holi ma ipadas hanami, halani ijon do bendahara, abang Bapak Christian. Sadia ma baen hita kira-kira, adong do ijon abang Bapak Christian? Abang? Halo, abang Bapak Christian? Bang. Naha do kira-kira, domma nangkon ai ibogei ham, nangkon ai, jadi hita mandalankon aha goranni, iboli hita pohon Natal pakon aksesorisni, janah ai domma 11 juta, Bang. Anjaha holi mangindo hita hubani EO ni jasa khusus mangkorjahon ai seturut hubani anggaranta. Sadia ma kira-kira menurut ham na boi anggarhon hita, Bang? Ya, lang au do, Bang, nama Lang, saran ni abang. Ase padas hita hu majelis. Ya, hita do. Naha do kira-kira menurut ham? Sadia kira-kira 11? Anggo mangkatahon, Bang, seksi dekorasi ma, seksi keindahan do memutuskan ai, artinya mangagak-agak nasida do. Anggo lang adong datangku dope, Bang. Oh, iya. Jadi terima kasih, Bang. Ipaulak use hubani inang. Sadia ma menurut nasiam nang kira-kira? Naha anggo 15 juta? Naha, 15 juta? Lape jasa tene. Ijai ma holi jasani. Jadi mamboli pohon Natal ni kan 11 juta nang. Pakon aksesorisni kan 11. Ya. Jadi 4 juta ai ma holi jasani igunaon hita. Berarti songon on ma lobei ai. Ya. Anggo jasa memang lang ope isungkun hanami sadia. Ya. Tapi anggo na sai do na adong duitta, aha ma na dapot, ai ma iboli hanami tene. Iya, jadi termasuk ma holi jasani ijai da nang da. Jasani hubani EO ai. Jadi berdasarkan anggaran ma ihorjahon hita, lang pala ipaksahon hita wah lobei situasi sondahan on. Iya, jadi tahun na roh boi holi roh dearni tene. Iya. Nai ma huapkon nang, jadi 15 juta ai ma holi. Ai pe. Nai ma kira-kira tene. Ijalo hita ma i da. Anggo, ya, anggo ai ma na boi baen hita ai ma be. Iya, iya. Terima kasih nang. Iya. Terima kasih ma. Jadi terima kasih ma, iondoskon hanami use hubani Bapak Sekretarista, dong pe tambahan tugas-tugas. Pak Yan Saputra. Silakan. On i luar topik, i luar topik. Ya. Tapi berhubungan nongkan ai, tong do memang berhubungan hubani Natal, tapi kebutuhan pelayananta sehari-hari. On hambani komisi musik, adong sonon usul nami, lang ningon diputuskon malam on, tapi hubukahon, ase boi holi bagas pardiahan use, pasal peralatan terutama keyboard. Nah, jadi pengalaman nami belakangan on, gati do terkendala hu aha peralatan pasal keyboardta. Alani gati sidea roh, sihol manginjam, pakon mangusahahon hal luar. Halani memang adong keyboardta na pertama on di na Yamaha PSR 950, kan lang fit. Jadi porlu do mahitung hita holi, domma piga tahun umurni pake hita. Halani anggo idah kondisini memang, halani tingkat pemakaian tinggi, memang domma gati marbengkel ai. Domma anggo padear memang berusaha do botoh nami pasintua na padearhon, tapi kan lang seperti semula be situasini ai. Jadi boi ma pertimbangkon hita apakah pengadaan na baru, au malah waktu ai agak ekstrem memang. Kalau kalian terkendala, sewa aja kubilang. Untuk memenuhi kebutuhan kalau itu masih rusak. Alani berusaha tong sidea ya, hape ya maaf, anggo dipake keyboardhu memang cuma sipata ya, tapi ra mulak langsung na hubere hiboan gereja, dong ma na mago, dong ma na mahua, belakangan memang hubatasi. Nah, cuma sampai kapan mereka kita terus harapkan mereka berusaha dari luar, terkendala kadang terlambat latihan, manorih keyboard dope lang dapot. Kasihan au memang, domma berulang-ulang sidea, termasuk dari pemuda tapi sonai, butuh kadang dua keyboard. Ada, alani domma kebutuhanta, terutama untuk kebaktian bahasa Indonesia, hampir sering memakai dua keyboard. Atau kadang jumpa latihan, satu dipakai, tempat lain juga latihan. On perlu mungkin pikiri hita untuk mendukung pelayananta. Nah, idah kita tiap minggu, tiap kebaktian ai, kita mungkin tidak tahu ada masalah di situ. Tapi pengalaman nami sangat berat persoalan mereka untuk menyediakan keyboard itu setiap ada kegiatan. On usul dari sambahku, pertimbangan pertama mungkin sudah perlu kita pertimbangkan mengganti keyboard yang baru, holi sadia pe nilai na lama ai boi dilelang hita, ai manambahi, ai usul pertama. Anggo lang siap, mungkin ya, permisi bani nasiam, songon usul nai sewa lobei sementara. Nah, ase ulang terganggu sidea, au sangat agak terbeban memang masalah on, sampai sonari lang tuntas dope. Ai ma otik manambahi, terima kasih. Ya, jadi sonon ma i, hubani sintua nami komisi musik tene. Itong nasiam ma lobei sadia kira-kira anggaran tene. Jadi patugah nasiam holi, bani sermon na mangihut tene, hubani sintua nami sintua Yan. Kira-kira sadia anggaran ni untuk, boi dibagi ham sintua nami? Ya, ya, ya. Ya, baen nasiam ma lobei, itong nasiam, kira-kira anggo pengadaan na baru, sadia anggaran ni. Ase boi holi ipadas hita bani ari Kamis na roh on, ipadas nasiam holi hubani majelista. Ai ma lobei secara konkret ni. Jadi, na paduahon paima dong holi na baru misalni, ya, anggo dong misalni kesulitan ibagas musik, ham do lebih kompeten mambotoh sintua nami, atap mungkin untuk sementara waktu isewa pe lang pala mahua lobei. Anggo lape dong holi pengadaan na baru. Jadi minta tolong hanami, baen nasiam holi tene, etong-etongan ni tene. Ya, ya, ya. Ya, jadi minggu na roh on, domma boi. Silakan hubani abang, Bapak Christian. Anggo boi na sipadearon ai, keyboard na laho sipadearon ai, masa naha kondisina sonari? Ai ma lobei iklarifikasi lobei. Silakan, sintua nami, sintua Yan. Langsung ma hubalosi, halani au do sonari mareparasi ai, sonari spare part bani tuts ni do sonari problem, ai sedang dalam tahap pemesanan. Nah, jadi na sebelumnya on, keyboardta ongga do i tomburudan, bosot. Mate, maseda, ai pe domma hupadear, domma hupaulak. Jadi, paima dear ai ijia ipake ma torus keyboard na lama ai. Maseda ma tuts ni. Na sebelumnya ai pe maseda do homa ni ai, tombol karet-karet ni domma jenges. Jadi, seda ni on bertambah-tambah ia. Nah, jadi sonari na bertahan sada ai ma na i tomburudan ai. Ai domma jenges na baen. Jadi on proses ni sedang pemesanan karet tuts i bagian oktav 1 pakon 2. Ai ma sonari ahani, tapi memang pas do songon na ihatahon ni sintua Yan ai, perlu kita sudah untuk pembelian unit baru. Halani on memang domma loja. Ai jenges pe holi ia seng na botoh. Patar haduan ipake dong tong sedani, jadi ulang mangganggu pelayananta. Ai ma na boi hulaporhon. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Sintua Noah Sumbayak pakon Sintua Yan. Jadi nasiam do na kompeten tene mangkorjahon ai. Jadi domma na ipadas hita nangkon ai, domma ibogei hita aha situasi ni aha na ihorjahon ni lawe Sintua Noah padearhon alat musikta na maseda. Terima kasih hubamu sintua nami. Jadi ai ma ituliskon nasiam tene anggo boi hita pengadaan na baru ma holi ase i-share hita hubani majelista. Ya, huahapkon ai ma, lang pala ipaganjang hita, langsung ma ieksekusi nasiam tene. Ase ipadas hita. Ai ma huahapkon, domma jelas tene. Ya. Jadi silakan Pak Dela, dong pe. Na terakhir, Bang. Na terakhir domu bani tuga-tuga humbani Sintua Sudimanson bahasa ia pindah domisili hu Pemda. Jadi pangindoan ase pindah sektor 5 ma Abang Sintua Sudimanson hu sektor 5, Bang. Jadi domma das tuga-tuga humbani Abang ai, patugahkon ai do hubanta. Terima kasih. Iya. Jadi on situasi na baru tene. Naha do baen hita anggo dong sonai situasi, hita ma mambalosi. Anggo misalni pindah sada sektor hu sektor na lain, anggo dong parhorja, halani sadokah on lape dong iaturhon hita tene. Jadi akui hita keterbatasanta, lape ongga dong sonai situasi, tapi ai domma ipangindo Bapa Sintua Sudimanson Sumbayak. Nah, menurut kita, sonari atap minggu na roh ma holi iriahkon hita? Anggo niuhurhu lang adong perlu proses ai da, Bang. Iya. Sarupa do kasusni songon Pak Untung hu sektor 6 anggo ulang salah, hu sektor 5. 5. Iya. Jadi sebenarnya anggo domma pindah domisili, ipindoh ma ia pindah. Ya, ijalo sektor ai ma, sektor ai ma holi mangumuhon bai anggota ni sidea, ai da surasa, ai lang pala ongga tingting da. Ai pe hita do. Anggo unasa na botoh, anjaha na dob ihorjahon hita, na ai da asa seng dong pala ipaganjang-ganjang parsahapan pasal pindah sektor do kan, ai do. Terima kasih, Bang. Ya, terima kasih. Nah, halani domma sompat iangkat ibani sermon tene. Ijalo hita ma i tene. Jadi pas do ai usulku humbani sektor na lama ipatugah sidea ma holi bani pengurus sektor karena si botoh kuria ijai. Nah, ibani sektor na baru ipatugah pengurus sektor holi ase na botoh koma dong hasoman na baru. Ai da sa usulhu ya. Terima kasih. Ya, terima kasih ma. Domma ibalosi pengurus sektor 5 tene, wakil. Ya, huahapkon ai ma, domma ibogei hita haganup tene. Jadi anggo dong holi sonai, domma das, lang pala ipaganjang hita, halani dong do contoh konkret, lang pala marhitei maningon isahapkon hita marhitei i rapat majelis. Huahapkon ai ma, terima kasih ma hubanta, hasabaranta, panorangta, na boi ibere hita masahapkon piga-piga hal bani bot ni ari on. Terima kasih bani haganup masukan. Siap ai, mandoding hita Haleluya nomor 9 ayat 1 das hubani 3. Pangindo hanami hubani Inang Samas Paulina. Haleluya nomor 9 ayat 1 das hubani 3. Unmute, Kak. Unmute ham, Anggi. Ya. Paima itutup parsermonanta, mandoding hita Haleluya nomor 9. Nomor 9 tadi, Bang? Iya, iya. Nomor 9 ayat 1 pakon das bani ayat 3. Iya, iya. Do, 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 si, do, re. Dodingkon hita ma. Tuhan Naibata, Sai parorot Ham daging pakon tondinami, in ma papinindonami. Sai pajorgit Ham ganup hanai on. Ayat 2. Jesus, Ham botul Raja na butul, Ham paluah tondinami humbani pardosaonnami, pasu Ham tongtong ganup hanai on. Ayat 3. Sai papansing Ham, janah rajai Ham. Ham ale Tonduy Napansing, uhur nai gabe na pansing bani hataMu. Songon nidokMu. Pasonang hita, martonggo hita. Diatei tupa ma hu Bamu Ham Bapa ibagas Tuhan Yesus, na dob mangkasomani hanami ibagas mamparlajari hataMu marhitei bipo pakon bahan na ikirim pendeta nami. Halani abat rapat lang boi roh pakon hanami bani parsermonan bani panorang on. Iondoskon hanami haganup aha na dob ipalajari hanami Tuhan, ase hanami marlajar, ase hataMu lang pitah gabe pambotoh hu bennami. Mungkin secara pambotoh bahat do pambotoh nami mengenai hataMu. Tapi songon aha do hanami mangkagoluhkon hataMu bani ganup gulmit ni goluh nami, ase goluh nami ibagas na mampasirsirhon uhur pakon pikiran nami, na laho mandalani Advent na parlobei pakon na paduahon, ase ibagas goluh na mapansing hanami gabe hasangapon hu Bamu Tuhan. On ma elek-elek nami hu Bamu, hu bennami sebagai parhorja na dob itodoh Kam, ipilih Kam. Ase marhitei goluh nami Tuhan, boi hanami gabe usihan hubani hasoman nami, keluarga nami. Iondoskon hanami haganup kondisi na idompakkon ni kuriaMu hu Bamu Tuhan. On ma na gabe kekuatan nami, lang ongga itadingkon Ham horja i kuriaMu, khususni i GKPS Padang Bulan. Ai ma na gabe gogoh hu bennami haganup parhorja kuria, mandalankon horja i kuria GKPS Padang Bulan. Halani ai Bapa, iondoskon hanami haganup kuriaMu ibagas situasi na idompakkon sidea, ibagas hangalutan pakon bahat paruntolon mungkin na idompakkon, masalah usaha, masalah naborit ma ai, pakon pergumulan-pergumulan na idompakkon ni haganup kuriaMu. Iondoskon hanami pitah hu Bamu Tuhan. Lang dong gogoh nami, pitah hu Bamu do hanami marpangunsandean. Ase urupi Ham Tuhan haganup kuriaMu. Ija pe sidea sonari Tuhan, na dong i Medan atap i luar kota Medan. Hasomani Ham sidea, pargogohi Ham sidea, ase haporsayaon pakon panandaan hu Bamu Ham Tuhan Yesus torus marbanggal, gabe ai ma gabe sada kekuatan bani kuriaMu mandompakkon goluh bani situasi pandemi COVID-19 on. Iondoskon hanami Tuhan haganup na dob isahapkon hanami. Terbatas do hanami bani keputusan bani bot ni ari on. Tapi ibagas segala keterbatasan, iondoskon hanami haganup keputusan in hu Bamu Bapa, ase bastu ma Ham ibagas haganup rencana, pasal parsermonan, pasal rencana pembinaan hubani calon sintua pakon calon syamas, pasal keputusan nami Tuhan mengenai hiasan pohon Natal i kuria bani panorang Natal bani bulan Desember. Domma iputuskon hanami, janah iondoskon hanami pitah hu Bamu. Bapa, mangelek hanami hu Bamu, papansing Ham hanami ibagas haganup hahurangan nami. Tangkas do ididah Ham uhur, pikiran pakon haganup aha na idalankon hanami bani goluh nami. Anggo dong na lang romban domu hubani hata-Mu, papansing Ham hanami Tuhan, ibagas Kristus na dob durus daroh-Ni i hayu parsilang, manasap haganup dosa pakon palanggaran nami. Tongkin nami, sihol ma nami mardomu sirang Tuhan, iondoskon hanami haganup hanami parhorja bani haganup kegiatan na sihol idalankon hanami bani bot ni ari on. Haganup rencana kerja patar, ai ma parpadanan pakon pangapohon bani ari Minggu on, pakon ibadah sekolah Minggu, live streaming ibadah siang, hibrid, pakon kebaktian bahasa Indonesia. Haganup iondoskon hanami hu Bamu, haganup sipangidangi, Ham ma mampargogohi marhitei gogoh na humbani Tonduy Napansing. Tarpuji, tarmulia ma Ham Bapa, halani holong-Mu hubennami jolma pardosa ibagas Tuhan Yesus Kristus. Ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami martonggo. Amin. Rup ma hita martonggo, songon tonggo na pinanodahkon ni Tuhan Yesus hubani susian-Ni. Ham Bapa nami na nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Naibata, idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amin. Ya, iondoskon hanami ma. Tarima kasih ma hubanta haganup. Salam sehat ma hubanta. Selamat melayani ma hubanta, patar, haduan, pakon ari Minggu on. Iondoskon hanami hubani Bapa Ika. Ya, salam ma hubanta haganupan. Dalam hitungan ketiga saya akan